Слава Дьяконов тайанан ылла диэн этэр. Оны челлендж бырахтылар. Билигин көрөллөр. Хатара Алексей Уваровскай таарыйбатым диэн этэр гама хатары бытты да. Антон видео эмиэ Эбилин көрүөхпүт. Худьялар бааралар бу мен эмиэ өйдөөн көрбөтүм. Онтон челлендж хайаабатаҕына Быраҕан банкаттардахына эн биир баалы биэрэҕин. Биир баал бериллэр. Утарсааччыгар манна көрүөххүнэр бытааттан. Так. Те от төбөтүн таарыйбыт буолун сөп диэбит та. От төбөтүн атак болбу улахан та. От төбөтө. Көрүөххэ бу. Манна сүтү көстүбэт. Сүтү көстүбэт. Көрдөхпүнэ суох да. Олобор ити тустуу маатыгар иһиллээччи эбит да. Тус гынан үчүгэй баатыгар иһиллээччи. Ону арбитрдар эмиэ онно билин дьэ баарсыы буолан эрэр. Телефон уонна камера көрүөхтэрэ биһи хатылааммытыгар чопчу эппиэт суох эбит. Слава туста сылдьар киһи чугастан баҕар көрбүтэ буолабыт да. Утары олох хаамы чугастан кини көрдөөдү. Оннук. Ато маннык түбэҥҥэ оту да таарый бу буоллаҕына хайдах буоларый? Э, ону ото мин чоройон турар ото диэн өтөбүн биир икки салааны холуп маны көрөхөрө. Манна Сындык көстүбэт От от уһуллубут курдук. Бар табини худьялар рүөхтэрэ. Тугуна хасайга ааҕый хас камера уста турарый? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 камера, 10, 10 камера уһула турар. Аны улаана худьялар көрөннөр быһаарыыны этэллэрэ буолуо. Киирсин, киирсин диэн хаһытылар эбит көрөөччүлэр. Киирсин, киирсин. Аам альбах камера усанан хапсаайга үлэлиир өттө. Көрүҥнэртэн барылаттан хайаатахана. Ата усан туох булабы. Күрэхтэһибит тугар тиийэн эрэр, чугаһаан эрэр хаамай чыпчаалыгар. Онно дьэ Ас журналистар. Эрэ көрү көрдүбүт эрэ бу тураллар сүрүн биристэрбит. УАЗ Патриот. Ол тугу олох баар эбит багажнига көрүнэрэ. Шөй Шөй полная комплектация булу диэн мин сэрэйбин. Онтон Нива Travel аллаада. Ми шөй масына. Иккисте место оһобой биристе. Оннуга. Оны үс местаға те бу мотоцикл диэн мыныман 600 чалах антас мотоцикл бу Регул Мото. Кэбээйи уола Алексей Уваровскай сири таарыйбыт. Эрэ сири таарыйбыт диэн буолла Уваровскай. Онна Слав Дьаганапка Алексей Уваровскай бу күрэхтииттэн туораата. Уонна төрдүс месте болла. Төрдүс месте болла. Хиплин финал, финал болар өтті. Онотон икки болан хааллылар да. Үс болан хааллылар. Дмитриев Дмитриев үс болан хаалан сөптө. Дмитриев үс болан хаалар дошаны. Үс болан хаалар. Курдук оннук эбит икки бир кисе хаалла. Бир кисе хаалла. Ото мин көрдөхпүнэ Яков Дмитриев холобур Артем Дьяконов кисе жута Артем кыйбыта. Бутта. Оннук. Бу Яковы Дьяконовы кытта кисеннерелер эбит ду. Кисибетахтара бутта. Кисибетахтара. Оннук эбит сөп. Дьалар. Кабинеттен секретариат сотту. Олар болуқтақ. Дьяков, Дьяконов Артем буллаҕына хүббэ алта очколаах. Хеп. Самый кырата билин сүрпэ тоҕус буола түһэр. Сүрпэ тоҕус буола түһэр. Хаамы куһаҕана, хаамы үчүгэйэ сүрпэ хетте. Сүрпэ хетте, иннигэр сүрпэ хетте, иннигэр таххар. Аха, бу таас иннини иннине. Таас иннине. Былырын эме оннук этэ. Былырын эме таас иннине кини бастаан испите. Ол гынан баран тааска ыарахатан үһүс миэстэ буолла дии. Оттон ол көрүҥҥэ иһин хайаата дии. Биир бэлэмнэннэ дии. Үлэлэспитэ буолуо быйыл. Да. Тоҥоннаттан инники күөҥҥэ Борис Движков уонна Артем Дьяконов тахсан кэлэллэр эбит да. Ити икки уол көрдөхпүнэ муҥутуур бастыын иһин киирсэр буоллулар баһылаах. Көрүөхпүт. Хадда эрэ санаатахпына саҥа чемпион баар буолуох курдук да. А то же почти ну буолла. Оннук курдук буолаары гынна дии. Буолаары гынна. Саҥа дыгын онньутун чемпиона баар буолуох курдук. Аны хастар дааны дии. Тоҕону сооччу мин көтөхпүн уже почти хаалла баҕа. Артем уонна Яша. Э, ким, просты гына. Движков. Движков уонна Артем. Борис Движков уонна Артем. Уонна Артем. Оттон таас Таас хайдах? Таас элбэҕи баһара өскөтүн оттон Артем олох атаан дибэтэҕин диэн эмиэ киһи эппэт. Оттон Борис буллаана иддьэн сөп булла. Борис обутатык дьэ була. Туох бааны дьиэҕэ аны туран саҕайыгар бэһис буолла. Онно билин. Да. Антара долгуйан эрэбин. Бары даҕаны онно олороллоро буолуо. Онно курдук балаһыанньа буолаары гынна да. Аты сөтүөл санатабыт Саха көтөр иһитиннэрэр компанияҕа Дыгын оонньууларын трансляциятын быһа эфирин спонсора Сэттэ. Дьэ билигини Хапсаҕайга хааһы да саламаат буолбут диэн көрдүгэн иһитиннэрэр. Яков Дмитриев иккис. Яков Дмитриев иккис төгүлүн сынньанар буолла диэтилэр. Тоҕо диэн Артем Дьяконов, Вячеслав Дьяконов. Артем Дьяконов, Вячеслав Дьяконов. Киистэр буоллулар. Иккиэн кыттырыыта суох. Дьэ, почти финал диэххэ потом это. Бу финал диэххэ. Өскөтүн билин Артем кыйар түгэнигэр кини быһылы бастыыр. Быһылы бастыыр. Онтон Кыттара түгэнигэр Вячеслав Дьяконов, Дмитриев Яков киирсэллэр. Онну курдук. Онну курдук. Дьэ. Арыслат өйдөннө. Дьэ доҕоттор. Бу киисини хата эттэ. Бастакы икки сэргигэ буолбатаҕыттан эмиэ сэрэбигэ махтаныахха сөппүттэ. Оннук. Артем Дьяконов, Вячеслав Дьяконов. Кытчы кытын бүгүн бүгүн күннээххэ биһи көрдүбүт, итэҕэйдибит. Үчүгэй кииси буолара блин. Оттон хапсаҕайга бүгүн күннээххэ кыдьык чаҕылхайдык киирсилэр бытта. Оннук. Артем даҕаны, Слава даҕаны. Артем Дьяконов метрга уһун эбит үрдүгэ. 76 килэ. Былырыын 70 килэ этэ. 72 мугутаан диир этэ. Билигин оттон 76 буолбут. Онно эһиил дьаҕа уһун буоллаҕына өссө абытай буолара буолуо. Көрөбүт, истэбит бу сылдьар Кэбээйи Лүксүгүнүн уола. Лүксүгүн оттон Кэбээйигэ аатырбыт Нижели күөлү өҥөй атар. Онно таһаамай дьэ улахан минньигэс соболооҕунан аатырар. Уол бэккэ кииристэ. Ох саатыгар Асаайга сүүрүүтүгэр даҕаны сирдик сүүрэн кэллэ. Бу түгэни мүччү туппатаҕына. Тубу манна финалга тын кыайдын да кыаттардын тын улахан очкота иһин биир оонньообот тааһы биир икки очко разницалаах тааһы үчүгдүк илдьэн биэрдэҕинэ та үчүгүйдэтэр. Тэҥнээн көрүөххэй. Дьяконов Артем, у нас Движков Борис. Борис Движков билин 30 очколанна. 30 очколанна. Артем буллаҕына сүбэ аҕыс ду сүбэһэттэ ду очколанар. Үс очко преимуществолаах буолар. Үс иликки. Үс иликки очко преимуществолаах буолар, онтон тааска буллаҕына бүтэһик илдьэр. Лидердэр тастарыгар или буллаҕына ситэн бүтэһик да буолбатар уопсайынан Бористан кэнники. Кикиһинэ кэнники. Оннук. Былырыын эмиэ оннук этэ. Ол гынан баран Кыайбатаҕа. Кыайбатаҕа. Оттон ким Дулустаан баар этэ олла. Дулустаан иннигэр планкатын турарын биһэр. Ону сиппэтэҕэ. Антон тааска олох до конца бараллара буолуо диэханын. Олохтоох баалларынан кыахтарынан барахтара. Аны билин таас 132 кило болан киһи сынньаммат эбит. Холобур, биирдэ көтөхтүн да онон бара туруоххун наада. Сынньаннын турарга уже Ыархан оҥостор. Почти кыаллыбат диэбит курдук. Күүстээх эрэ улахан. Дьэ да, уолаттары ыҥырдылар түһүлгэҕэ. Артем Дьяконов көбүөргэ киирэн эрэр. Слава Дьяконов эмиэ дьэ үөһэтин устан тахсан эрэр. Дьэ, үчүгэй киси. Киһи көрөн кэтэһэр, астынар кисилэрэ. Олох көрөөччүлэр. Өссө бэбиттэр, э? Өссө бэбиттэр. Көрөөччү, олох. Баһаам, туохтаҕына. Дьэрэ, хапсыһыы саҕаланна. Таарыйбата, таарыйбата, умсана. Тэбэн көрөр. Сразу үлэлээн киирэн бардылар. Дьэрэ! Уоттар. Дьэ, дьиннэ финал буолан эрэр. Дьиннэ финал буолан эрэр. Уларыта атакалаһын көрдүлэр. Тутуһан көрдүлэр. Өссө төгүл атахтаан көрөр. Ыраахпайыттан. Көстөр баатыкта. Көбүөр отутуруттан манна көтөхүнэн Слава Ариһыдьар курдук. Тахтаан көрөр. Дэтабеттээх киси. Хараз боласта. Артем хастан баран уҥа тахха киирээхтиир. Дьэрэ маннантан арбитр Айсен Жендринский. Бастык балы Слава биэтте. Слава тутта. Да-да, Слава хапсаҕайга кыайда. Өссө томанна кими Яковы кытта кисере боло да? Яковы кытта кириселлер. Анан же ол гынан баратон мен Артем Дьяконовой манна этиэхпин баарабын бэрт хорсуннук киирдэ дии. Онно тэннэ арый олох кыра тиийбэтэ буолаах ти мельница курдук албаскалан баран көтөҕөрүгэр Күһүнэн хаята дии. Слава ону көрөн оттон контратака отто. Онно же. Слава Дьяконов хапсаайга инники күҥҥэ таҕыста. Ол эрэн, ол эрэн дьэ Ох утытыгар мэлийбит буоламмыт. Балаһынньабыт Мария ыарахан ахсыс миэстэҕэ иһэрэтэ, онно очкота. Төрдөн икки школаҕа билин ата төрдөн үс буолуо сөп. Онтон онтон тахса тахса очконан холобур Борис Дышков Борис Дышковтан хаалан иһэр буолар. Бытта. Хатлаһаны көрөбүт. Бу. Ана ити атах киирээри төбөтөн Хитеринник мирнисалаан да кэбиэн сөбүтти. Ну, ити корона ди. Атын олаттарга этикета табыллааччы. Ол гына мата бу Слава Дьяконов онду билен болон биэрдэ. Манна өскөтүн Өссө Слава өссө биирдэ кисер буолуохтаах. Яковтын Яковтын кисерлere боло. Яковы Яковы кыйдаҕына бастыр. Өстехер. Ага. Слава кими кыйдаҕына Артем иккис буола түһэр. Бытта. Слава бастыр. Артем иккис болар, онна Яков үһүс болар, үскөтөн оттон Яков кайдағана, Яков иккис болар болады. Яков кайдағана кайар булла. Тоғой бир кайтарылақ. Кайтарылақ. Онту кайтарылақ. Кайтарылақ бастын. Сөп, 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 сөп. Этам бу тоха. Секретариаттар ану баралдар болду. Ким очконан ану туран ким Славан очконан элбеп пакыйлага дебитте. Он ол эми очотунар болу, рас окторун кыйы. Антон утары коссон каттар бу буллагана, ну уже алыва булла. Сөп, сөп. Дара, сеттер эргир, она Вячеслав Дьяконов билин аяк минута сыннан баран. Яков Дмитриевич киссеге, ол кемнеттен бихи каракы тохтобулга баран ылыхайын ратаман доғыттыр. Егін онюларын сүрін спонсора Сәтті Туту компанияда. Түбүктәг үләттен ыксыыбын алаһа жебер тиэтейе, онно күүтер сылаа сәйге. Олимп мебель, седерей мебеле. Юни Янг. Магазин света. У нас собственная фабрика в Китае. Это качество изделия и выгодные цены. Гарантия 1 год. Есть доставка. 1000 стильных люстр для дома и офиса. Юни Янг. Магазин люстр, которому доверяют. Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Компания «Барс» производит сэндвич-панели, СИП-панели, профнастил и металлочерепицу по вашим размерам. Поможем с расчетом. Выполняем заказы любого объема. Быстро и качественно. Есть доставка. «Барс». Надежность, проверенная временем. Золотник. Кеша кусминин сөбүлүр Иннокентий стейк. Кеша бұл таңға Иннокентий костюм. Кеша мас-конструктор Иннокентий тас. Кеша Артик строитель тенталар Иннокентий каменный дом. Баға санаадын бейіні кітірі доллару. Ал уоту оттон, Аллах жейini теринен, жоллоқтук олыр куттугар. Сетте. Жакусайга сылай 5 этажтах мебельный центр. Кухнялар, ыскаптар, столлар, алоппостор, ороннар, уаннада атын арас мебель эгелгете. Саналара олус ден удамыр. Адрестара Дзержинского 615А. Бағасанаған ет, қаятыр тұтулы. Аан дойдуга хас биирдии оҕо хараҕа сытыытык уонна чаҕылхайдык көрүөн баҕарабын. Наһаа да үөрүө этилэр. Уус, саҥаттан саҥа көлүөнэ хараҕа сытырхайан иһиэҕэ. Стоп! Все под контролем. Мы просто спешим рассказать вам о нашей программе «Ипотека от 0,1% годовых». Сутом плюс квартира – это реально. Суда сберегательный союз эһигини самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Биһиги тэрилтэбит 2003 сылтан элбэх киһи баҕа санаатын толорорго көмө, тирэх буолар. Күннэтэ эһиэхэ анаан табыгастаахтык харчыны иэс ыларга, барыыстаахтык уурдарарга күүс көмө буолабыт. Атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри Копилка удачи ууруну аахсыйаҕа кыттыс, сыаналаах бириистэри сүүйэн ыл. Уйгулаах олоххо сирдиир Суда сберегательный союзтуун бииргэ буол! Эт үүт саха бэйэһин лааппыта, Дыгын ойууларын партнера, үрүҥ тунах ыһыахтар ыһыллар ытык күннэринэн эҕэрдэлиир. Биһиги лааппыбытыгар олохтоох бэйэһин бородууксуйата, үрүҥ ас эгэлгэтэ атыыга баар. Бастыҥ хаачыстыба, удамыр сыана. Дьокуускай куорат Красильников аатынан уулусса 16 дьиэтэ. Родители наконец подарили мне собаку, но наша квартира и район совсем не подходили для Рекса. Но когда мы переехали в новый дом, все стало идеально. Тут даже специальные площадки для выгула собак. Рекс доволен. Эволюция с заботой о тех, кто мечтает. Хайдах эрэ быырпаҕыйахпын баҕардым. Дыгын оонньууларын сүрүн спонсора Сэттэ тутуу хампаанньата. Туймаада ыһыаҕын ситиһиитин аанын арыйан, бэҕэһээ биһиги улууспут ата Хорезм Харачой Ил Дархан бирииһин ылбытынан Горнай улууһун дьонун-сэргэтин уонна Хахайры олохтоохторун эҕэрдэлиибин! Улуус депутаттарын дьаһалтатын быһаарыытынан Дьулустаан Ноговицыҥҥа Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо бэлиэни туттарабын көҥүллээн! Тыгын Дарханы ааспыт сыллааҕы Аар Дархана Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын бүгүҥҥүттэн ыла Горнай улууһун бочуоттаах гражданинын үрдүк аатын ылбытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтунум! Өссө биирдэ Уруй-Айхал Дьулустаан Ноговицыҥҥа уонна Горнай улууһун аҕа баһылыга Никита Викторович Андреевка. Күндү көрөөччүлэр бэҕэһээ улахан күрэхтэһиилэр Горнай улууһун аҕа баһылыга Никита Викторович Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕун аатын иҥэрдилэр. Дьулуһу Тэрэн бэйэхэйин Дьулус Таан Ноговицыны былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын Аар Дархана Онутан горнайдар бэһэ эмиэ күннээтилэр диэхэ наада ат сүүрүүтүгэр ол курдук Хорезм Харачой диэн аттара Ил Дархан бирииһин ылла биэтэккэ бастакы кэлэн дьэ ол кэмҥэ үс хатыҥҥа спортивнай түһүлгэбитигэр күн чаҕылыйан бистэ бытта айттаары халаас салгын кэллэ тыалбыт да онно онно билин дьэ бүтэһик хапсыһыы хаалла хапсаҕайбытыгар Вячеслав Дьяконов, Яков Дмитриев. Ол кэннэ дьэ тааска көһөхпүт. Таас. Таас сэннинэ дьэ аны уопсай таблицабытын эмиэ үөрэтиэхпит. Ким хаһыт тэҕинэ хаттах боллаҕына дьэ. инники күҥҥэ тахсарын эмиэ барыта манна секунданнар күүскэ үллэһэ дьыл буолуохтаахтар. Бу Вячеслав Дьяконов уонна Яков Дмитриев утары киирсиилэрин мин көрүөхпүн сүрдээҕин баҕарар этим. Хата, хата буолла бытта. Эмиэ биир интириэнэ киирсии, эмиэ бииртэн туспа суоллаах, бочаттаах уолаттар, ааттаах суоллаах. Дьэ. Бэһэ, мас тардыһыытара кыратык ардырҕаан ылбыттара диэххэ. Оо, аны дьэ били хапсаҕай түһүлгэтигэр оттон уолаттар элиити тустулар, шөйбаатыгыттан. Дьэ, киси барта, ыһыы-хаһыы бар баран эрэр онно трибуна олохаттар туора хамсаныы буолла диэн соһуйан ыллым. Яков, Слава диэн хаһыылар иһиллэллэр. Уолаттар ыксаабаттар, туох баайдык тустан эрэллэр дии. Кире-кире аттааны тохто буолбата. Слава Токубер оттутуор сылдьар. Хапсыгыны кини иилээн саҕалаан. Манна эмиэ хайылдар эбитэ. Кыратык. Слава шуба атака орону көрдө. Бу тэлиитин баайан баран, туора охсон баран. Ону дьэ, Слава аахта. Бастакы бал Дьяконовка. Тустун диир. Удья. Манна уллаана Слава кыайар түгэнигэр бастыыр. Бытта. Оннук. Артем иккис буолар. Артем иккис буолар, үһүс Яков буолар. Яков кыайар түгэнигэр бастыыр, иккис Слава, үһүс Артем буолар. Оннук аха. Оннук. Славаны ким да атахтаан кимтэн ураты ким да атахтаан көрбөтө дии. Ок, дьэ тутуһу буолла. Опа! Вячеслав Дьяконов. Оны дьэ сүүрдэ. Дьэ, оттон Хапсаҕай көрүҥэр Вячеслав Дьяконов муҥутуур кыайыылаах буолла. Эрэллээхтик кыайда. Туох да мөккөрөөх ыраастык кыйталаата диэн этиэххэйин. Онно таҕардалиэххэйин. Ол гынан баран дьэ Вячеслав Дьяконов алта көрүҥ кэннэ кини очкуота 4-13 буолла дии. 4-13 очколанна. Биһи билэбит. Борис Движков 30 очколаах. Онтон Артем Дьяконов сүүрбэ аҕыс очколаах. 28 очколаах. Ити бар. Аҕыс очколаах. Оннук. Таһым биир. Онтон үһүс миэстэҕэ туох интрига баарый диэххэ. Үһүс миэстэни Үһүс миэстэни бу дьаһаллар булуоттан Дмитриев Яков Соколоппут бар да. Соколоппут бар бөҕө буолла кини. Соколоппут бар бөҕө буолла. Кини 32-33 очколаах буолуо. Бытта. Оннук. Да. Өссө үһүс үһүс миэстэ хаджары Соколов. Оннук эбит били. Алексей Соколов үһүс миэстэ хаджар тоҕоттор. Төрдүскэ Яков хаджар. Ну да билин, сотору кэминэн таас көтөҕүүтэ буолуоҕа. Вячеслав Дьяконов бүтэһигинэн барыаҕа. Эми ыарахан көрүн. Хайта кудук киирбитин тохарлаһаны көрүөххэйин. Бэттээхэ тахтаһан буолла. Слава э ким отон манна о күшү бадык. Олоттон мисте. Ытыран диэхэ. На. Кыйбы кыйбытынан тон өрөгөйдүр бээ булла ди. Да ким да кэтэспэтэх туох буолла батта. Ставка баатам майда баала. Бүтэһик көрүҥ иннинэ олох атын туох буолан. Слава Дьяконов. Оо, туохха окколох этэбиллибитэ. Хомойуох иһин. Окко чөйдү табыллыбата, сүрүтүгэр ари эмиэ чөйдү барбата. Дьэрэ көрүөххэйин хапсаҕай түмүктэрэ. Вячеслав Дьяконов бастакы, Артем иккис, Яков үһүс, Борис Душков төрдүс, Алексей Воровской бэһис, Матананов алтыс эбиппит. Куһаны вахти. Борис Троев сэттис, Большаков ахсыс, Скими манна көрөбүт, Соколову көрөбүт, 11 школамыт. 11 школа, биир ағыхайын, сүрпе үс школаҕата, о такини төрттөн, 34 очколана дии. 34 очко. Үчүгэй дии. Үс. Аны Соколов үчүгэй дьэр эме тааһы, куһаны оту дьэр. Көрүөхпүт. Дьэр эбиэхэ манна аллылар таблицаны, таблица бутаҕай бу хапсаҕай түмүктэрэ. Уопсай таблицаны көрүөххэ. Ата уопсай таблицаны эмиэ биһи. Эмиэ манна көтүрүөхпүт күөх экраҥҥа. Ол биһитин эмиэтэн долгутар. Ото бу мин билэрбинэн бу дыгыны көрөөччүлэр, сүгүрүйээччилэр бээлэрэ да бэкки бэһас быһаарсаллар. Бартын аҕа суоттулар оллор. Телевизор тэтэрэтин биһиннэр сүтү биле олорор буолтахта диэн эмиэтин. Онну кутук. Бу хапсаҕай. Кэбилигини 130 Ким кыайан хотон, ким хаһан миэстэлэбиттэр, үс мөлүйүөн, улахан массыына, орто массыына уонна матайыкыл хаттабаларын быһааран таас көтөҕүүтэ саҕаланыа. Дьэрэ, таас көтөҕүүтэ билин саҕаланыа диэн иһитиннэрдилэр. 130-тан тахса килэлээх. Уолаттар уже бэлэм тураллар ити. Бастакыннан бараары. Аннык. 16 миэстэни Шенников Александр бастакыннан саҕалыаҕа. Александр Пшеников номнуо бэлэмнэнэ сылдьар эбит. Бу тааһыгытта бастакытан көрсөр буолуохтаах Пшеников. Былырыын оттон кини бу күрэхтэһиигэ Дыгын оонньуулара сүрэхтэнэ сылдьар. Дьэ, быһаарылаах көрүммүт чугаһаата. Да, манна уопсай таблица кэллэ. Таблица кэллэ биһиэхэ. Да, кытаанах олох икки уолаттар Артем Дьяконов уонна Борис Движков. Артем сүрпэҕэс очколаах, Борис сүрпэ ол кэннэ 34 очколаах Алексей Соколов иһэр. Хапсаҕайгар 11 место буолан арыйта биллиннэ. Төрдүс миэстэҕэ 38 очколаах Яков Дмитриев, Тимофей Большаков 7 миэстэҕэ 39 очколаах. Антон 7 миэстэ отох барыстыгынан. 5 миэстэҕэ Тимофей Большаков, 6 миэстэҕэ Алексей Уваровский 42 очколаах уонна 7 миэстэҕэ Вячеслав Дьяконов 4-3 очколаах. Туора хамсыа дуо манна диэн эмиэ ыйытылар бааллар. Слава Дьяконов оттон манна муҥутаан үһүс миэстэһэ биир киирсиэн сөп эбит. Бастыыра тоҥустуктардаах. Атам мен санаабар атта бу түөт инники түөт уол мүччү туппаттара буолла. Нуга. Артемга чаттан ыарахан тургутуу күтөр билин. Кини Борис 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 Движков кэнниттэн барыга. Ол иһин дьэ ыарахан. Бары даҕаны таһырдьа уоттар. Дэрэ, биһи это мониторга иһэхэ таблица таҕыста, барыта сүрдүк көстөн турар. Артем Дьяконов инники иһэр. Былырыын эмиэ маннык этэ оруобуна. Бу хапсаҕай иннинэ. Ол гынан баран дьонно таас боотур баара. Тааска кини бастыыр олох. Билигин тааска ким бастыыра эмиэ биллибэт. Мин хаддар Алексей Ефимовка уурарытын даҕаны Алексей Ефимов травмалаах буолан наһааттан олох тиһэҕэр дылы иппэтэ буолуо диэн билбэтим. Бутуев да чүчүдүк иччэрин билибит, Пшенников да чүчүдүк иччэр, Борис Троев даҕаны тааһыджар, Созонов эмиэ иччэр. Матаннаанап даҕаны үчүгэй. Онон дьэ Артем Дьяконов иннигэр ити уолаттар түһэн биэриэхтэрин сөп. Дьишков үчүгэй дьэрин билэбит. Алексей Соколовыттан эмиэ тааһыгар күүскэ эппит буолуохтаах. Яков Дмитриев даҕаны уопсай кыайыыгаттан эрэлин эмиэ сүтэрбэт. Саҕалыы иликтэр. Бэлэмнэнии бара турар. Бастакынан Пшедиков барыга ол кэнниттэн хапсаҕай түмүгүнэн уолаттар киисиэхтэрэ. Ол кэнниттэн Валентин Афанасьев, Алексей Ефимов, Алексей Сазонов, Айсен Ботуев, Алексей Соколов. Эти оҕус барар эбит Соколов. Ол эмиэ ньочооттоох буолар. Онтон Сологонов, Большаков. Уонна дьэ Апсаҕайга ким инники хаалбыттар уочаратынан барыахтара. Алта көрүн түмүгүнэн онтон биһиэхэ таблица көстөн турар. Көрүн. Билигин хапсаҕай наҕараадалааһына буолуохтаах. Тааспыт быһытар 131 диэн этэ пресс-конференцияҕа иһитиннэрбиттэринэн 131 кило диэбиттэрэ. Былырыыҥҥыттан тааһы ыараппыттара. Тааһы бу төттөрү таары таһар эмиэ үрдээх ырылаах буолуохтаах. Ону бэркэ билэбит. Маннык уолата төттөрү таары дьэ таскайдыахтаахтар. Тааһы. Дыгын оонньууларын биир саамай ыарахан уонна дьэттэн Боотуртан элбэҕи эрийэр. Көрүммүт хаалла. Бүтэһик түһүмэх таас көтөҕүүтэ. Да. Тотон Егор Филипповкаттан биһи махтанам миэхэйин. Икки күнү быһа дьэ манна кэпсээбитигэр бэйэтин опытын үллэстибитигэр дьэрэ Егоруттан хайдах күрэхтэһии ааһан эрэрий? Бэттээхэй күрэхтэһии ааста, бэттээхэй бырагыылары, бэттээхэй тохтору көрдүбүт. Оттон бу быһаарыылаах көрүҥ хаалла. Онно буллаана бу манна миигин солбуйа кэллилэр. Онно бу көрөөччүлэри кытта Бакалыахпын баарабын. Эһиилгэ дылы еще баатык механабар аңа чемпион баар буолар буолла. Бу 2025 сылга аңа дыгын онньутун чемпиона бар буолла буолар буолла быһалаах. Оннук. Буолла диэхэ. Буолла да диэххэ. Эти үс уолтан, инники сылдьар үс уолтан хайалара эрэ кыайар. Те Егор, оттон эйиэхэ үлэҕэр тус олоххор ситиһиилэри Махтал улахан. Чэ, чугаатык махтал. Отон биэхэ манна билин эмиэ миэхэ көмөлөһөннөрө ыҥырыахпыт. Дыгын оонньууларын бу иннинэ биэстэ манна бу түһүлгэҕэ комментатордаабыт Борислав Степановы. Борислав Степанов оттон Дыгын оонньууларын саха многоборьетын эмиэ биир улахан сүгүрүйээччитэ буолар. Оннуттан сайдыытыгар эмиэ күүскэ үлэлэһэ сылдьар. Борислав үтүө күнүнэн ыһыаҕынан диэххэ Тыла ньиэхэ биэрэбин дэ. Дороолорун. Үтүө күн быһылаах дии. Күн эбит. Үтүө күннэн буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Ол курдук оттон сыл ахсын киһи уйулҕатын күүскэ тутар Дыгын оонньуубут күрэҕэ номнуо бүтэн эрэр. Сылы быһа кэтэстибит, онтукабыт буолуох биир кэм курдук бүтэн эрэр дии. Оннук. Хайдах оонньуулар буола тураллар өтөн эмиэ кэтэн көрө сылдьаргын билэбит. Оннотон Ок, ок кэмҥэ тумана Иннокентий Федорович бар хадьар эбит. Хада. Ойбут бэйэтэ баран эрэр да. Ато онньууну көрөр өйүп булахпытына туох курдук киһи били хайдах эрэ баҕар бирииһэ улахан буолан дуу, баҕар били юбилейный буолан дуу, хайдар айылҕабыт эмиэ уолаттары тургута сылдьар курдук. Дьэ. Били эн дьарык эрэ күүһүнэн буолбакка дьиҥнээхти дьиҥ баҕа санаан, бэйэн санаан күүһэ ди. Көрөөччүгэ даҕаны аны миэннук. Ото мин билэбинэн ким Борислав ити спортсменнары тэн ол чугас сыһыннааххын тэн ити бэйэн биэриилэ да ороҕун үтэн тириэнэй онно ол кэпсэтэн осы инструкторын чугаһыы дьаҥҥын маннык түмүктээх бу таас иннинэ манны буолу диэн сабаҕалаабытын до. Ато уолаттар тохторунан бэйэм биле туох курдук оҥороҥҥун дьэ. Ато иһин биир туох курдук көрөҕүн бу. Дыгын онньуутун оҥорорго бэйэбит биле хамаанданы сүүмэрдиир этибит, уолаттар да буолан кэпсэтэр этибит уонна быһа холоон эттэххэ, ото мин мин тройка Мария атын хоҕуста. Миэнэ мятын. Ато но иһин биир туох курдук бэйэбин биле судья комментатор этим бу дьэ. Ол иһин буллаҕына биһиэхэ үксэ нейтральный орто балаһыанньаны ылыахтааххын диэн, ол иһин кимиэхэ даҕаны маннык ыалдьыбаппын. Оннук буолар. Дьиэм иһигэр кэргэним эрэ билэр кимиэхэ ыалдьарбын. Онно бүттэ. А так уоттарга бараларыгар иһин би бараларга тибиссэр буолан киһи кимиэхэ эрэ хаҥардаҕына эмиэ хайдар дьиэ Оннук ээ. Ол иһин таһаттан маннык уопсай барыларын өрө көтөҕүүлээхтик, бары үчүгэйдик эсийитэ суох уонна сүрүннүүрэ диэн 100% киирсэлэрин баҕарабын. Эмиэ кыратык спортунан дьарыктанан дьон киһи быһыытынан. Саҥа уолаттары быйыл сүрэхтэммит уолаттары эн туох диэн санаатын Оттон холобур Алексей Ефимов эчэйиилээх буолан бэйэтин кыаҕын толору көтөрбөтө. Ол өйдөнөр. Оттон ити Валентин Афанасьев да буоллун, Иван Степанов да буоллун, уонна атыттары туох диэн саныыллар? Туох баайдык көрүстэ дии санаатым. Хайдах эрэ холобур мин элбэх этэспитим ээ. Өссө элбэх этэспитим уолаттартан. Көттөрүүлэрин Ваня Степановтан, Алексей Ефимовтан, Валентин Афанасьевтан, Александр Пшенников бото үчүгүн иһин көрдөрдө дьэбээтин. Эрээри били бу иннинэ буолбут сүүмэрдиир күрэхтэргэ буолла уоттар отой харахтара уоттара олус алдьархай этэ. Дии. Онтон бүгүн бэҕэһээ кэлэн этэр булахпата эрэтэн тымныы хайаата буолаах. Ынырык күүскэ атахтаата буолаах уоттар. Диэх хөп. Оны тургутан көрөр булла. Тургутуу курдук ыараханата. Ана туох эти Валентиннаах өнүттүнэн механик порото эти Ваня Степанов хим бир өр келбит уоттар диэн бэйэм хабаҕалыыбын. Бэйэм ханыыбын, онно бэйэм баа ханалаахпын. Онтон эти Алексей Ефимовка дьэ кыһылаах. Ох утутугар тыаллаах. Олор биһиги тыаллаах хотуттан соҕуруттан илинтэн тыалыран ылар. Онно инник условия тэҥ условияҕа Артем Дьяконов 35 очкону ылбытын туох дьаһаныгыный? Это олох эти киһи куйахата ньур тугата. Олох онно бэйэтэ билэр курдук этэр этэ. Ман мин маннык чугастан баран көрөн турбутум аны. Били соһуйбат деген курдук этэ. Ай блин олох табабын диэн манатар курдук. Икки сериятын бартын тапта. Аха, икки сериятын бартын тапта. Дыгын финалыгар холобур чатбордыгы булаачылар бытта. Дыгын финалыгар инник эриккис. 36 ким Дулустан лажыбда юбитте. Мен отон ким Шалагоновпун хим бир кэтэспитим. Холор Владимир Шалагонов төрдүн иккини ылбыт кини хоҕодох этэ буолуйа. Бу сыл иһигэрде. Аны кэтэһэ атаабытым баҕар баҕар түбэһэри дуу диэн аны хим бир. Ата тыала үрдээх быһылаах ата. Уотыр таллара оноҕос көтөрү ынырык те. Олох хамсы. Онно көрдөхө үксэ платформаны таарыйааһын элбэх баайда. Ол ата хөпкө кыныллар ба. Икки серия олох бары туох платформа дикки түһэрбиттэрэ. Ону ата бастакы тыыларын көбүттэр, суоттаммыттар, онно хуоттанан баранара жабонна гытабыт диэн буолбуттара дьэ кыып кыргы кыл мүччү тиийбэт. Иккили үстүү хантыбытыр кырдык көрдөххө. Так киһи барар, киһи көрөн кыһыйар. 16 буола албыттара эти ынырык атахтаан. Та хайдах гына вот туох баа дии хылы быһы били күөттээн күөттээн миимитин буһаран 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 бараммыт номно бүтэн эрэр бу кэмҥэ кэлэн Ото тыгын оонньууларыгар иһин биир хаһан баҕарар соһуччу түгэннэр баар буолаллар. Бытта саҥа ааттар, саҥа геройдар. Бу Кэбээйи Кэбээйилэр олороллор. Онтон манна Уарскай Алексей Биитүрэ балта Саяна олорор. Оннуттан бу эмиэ Кэбээйилэр олороллор. Сүүрүк кыргыттар. Татьяна Зиничева республика биир самай быһый кыыһа диэххэ сөп. Манчаары ньулар эмиэ 100 метрға дьэ медаль иһин киирсиэҕэ. Кыргыта суоттуу хайларалар быһалар. Тоқ хайдах болар инде. Оннаттан тааспытыгар 16 киһи барара уонна били тааспыт ыраабыта былырыын холор көрүппүт тяры ыарахаттардаах болсу. Эдэр уоттарга уонна ыйааһыннарын чэпчэки уоттарга көтөҕөргө. Аны хаатар туохтаах теманы түһүтэ түһүтэ тахыытар бахпаая. Оллура буллура. Аха. Били олом-олом хиддэрэ диэ тутте. Охолор баран иһэннэр инне аллара түһэн бараннар үөһээ биэһэ метртэн таххааһаҥҥа күүстээх сүдү ыарахандары көрсөллөр. Аны тааска улахан сюрприз буола дьаһаныын бэйэн. Дьэ билбэтим ээ. Хайдах буолар Артем Дьяконовка улахан тургуту күтэр. Оҕолус күүс олох өссө былырыҥҥытааҕар өссө ыарахан тургуту билин олох кыйыта бу турар чугас турар курдук Сдвижков эмиэ барытын өйдүүр. Соколов даҕаны хаалсыбакка сылдьар, Соколов даҕаны Яков Дмитриевич чугас баар олох дьэ. Интрига баар. Сүрүнү туох тиһаатан Борислав 16 уол тэбис тегинен стартаабыттара көрөргө дьаабытай. Сүүрүгэ дьигинэн лидердер биһиэхэ Алексей Сазонов, Тимофей Большаков көтөгөтө дии. Биременен. Биременен аха, биременен көрдөххүнэ. Көннөрү көрдөххө так Алексей Соколов сүүрүтүн бек. Ото Алексей Соколову көрөмүн астынным бу бу дыгын Уопсайынан. Бу быйыл сааска көрсөн көстөрбүтүгэр даҕаны хаддар били модуҥа көсөҕөн бу күн аайы. Дьэ онно көрдөххө оннук эттэммит, кэлэн холор бэйэтэ дорооболоһор, бэйэтэ кэпсэтэр, били улааппыта биллэр. Антуката үчүгэй баайа. Дэрэ, оттон билин республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев Дыгын оонньууларын бастакы иккис үһүс оонньууларын кыайыылааҕар Иннокентий Федорович Макаровка анал сурук, махтал сурук туттарда. Эмэ биир үчүгэй бэлиэ түгэн Айсен Сергеевич Уосанан Дыгын оонньууларын үттээн астына бутта хайаан даҕаны кэлэн көрөр, ыалдьар. Оннук эмиэ республика таға баһылыга кэлэн болҕомто уурара элбэҕэ этэр диэхэй. Айсен Сергеевич Николаевка Антон эти Соколову көрөмүн ото бэйэм эдэрдэртэн. Это эдэрдэртэн буол. Мен эти Соколовтаах ким Артем кэлбиттэрэ дьааммастаах. Аха, ону оҕолорго буллаҕына манна туох буолбута, добун түһүргэтэ диэн буолбута. Онно бастаан көрүтүлээбитим иккиэннэрин. Артему өйдөөн хаалбытым, онтон ким буллаҕына кыайыылаах буолбута, Соколов. Итиэннэ Манчаара ньуларын оҕолорго мугутур кыайыылааҕа эмиэ многоворияҕа. Сүбү сыллаахха биржистаах этылыбыты. Оло илин-кэлин түсүһөннөр. Аха. Онтулара билин даҕаны бутта. Ону ол били көрөҥҥүн Артем наар хоттору хорыттаҕа дьэ оскуола кэмнэригэр. Онна хайааннар билигин буолбуты астык баайла. Дэрэ. Дэрэ билин антон биһи Айсен Сергеевич Николаевы манна ырыхайын. Дэрэ долгуйан эрэбин доҕоттор. Да, Айсен Сергеевич үрүн тунах ыһыктарынан ититик истиҥник хаддилибит. Онтон мен бэлиити көрөбүн эн куорат дьаһалтатын мэра үлэлии да дьаҥҥын ол кэннэ даҕаны Ил Дархан буолан бараҥҥын мэлдьи Дыгын оонньуутун кэлэн көрөҕүн дии. Төһө сөбүлүүгүн онтон бу маннык көрүҥ саха норуотугар төһө суолталааҕый? Бастатан туран бука барылы Хаха эрин олохтоохторун дьону-сэргэтин үрүҥ тунах ыһыаҕынан, Туймаада ыһыаҕынан төһө да халлааммыт устууба үчүгэйин даҕаны оччото уон да барытын көрдөрбүтүн иһин ыһыахпыт бэккэ бара турар. Бу уонна мин уруккаттан Дыгын оонньууларын сөбүлээн көрөбүн. Бу сүрдээх дьону түмэр, холбуур, хомоҕолуур куоталаһыы уонна онто кыйыты баһакалартан бастыҥ бастыҥ хаамай бастыҥтан бастыҥ уолаттарбыт киирсэннэр, кыахтарын көрдөрөннөр, эрчиллэннэр, хайданнар. Бу хайа баҕар өттүттэн спорта пропагандата, чөл олохто пропагандата ханнык баҕарар омукка бурдук куоталаһыы баар буолуохтаах. Ону бу биһиэхэ саха сиригэр бурдук дыгын оонньуулара баалларыттан мин киэҥ туттабын. Ол эти билигин хип билигин эрэ Иннокентий Макаровка бастакыннан Дыгын оонньууларын 95 сылга кыайбыт киһибитигэр махтал махтал махталбыт тиэттим, хурукпут туттардым, наградабытын туттардыбыт, анал чорон туттардым. Тоҕо диэтэххинэ биһиги итири хайаан даҕаны бэйэбит чемпионабытын өйдүөхпүтүн наада, ким бастакыннан испитин уонна бу спорт хайдах манна баар буолбутун, хайдах хайдан иһэрин. Бу үрдээх үчүгэй. Оонньуу бүгүн бара турар, үрдээх тыҥааһыннаах. Ол иһин бу төһө тымныы буолтун иһин киһи бөҕө манна бара мунньустаммыт ким кыайарын дьэ күүтэ олоробут. Ким кыайарын биллибэт. Биллибэт, оттон Звежков Дьяков ыккардыгар киирсии буолуо диэн биһиги ото көрөбүт. Оннуттан Артем Дьяконов диэн эмиэ биир эдэр уол инники иһэллэр. Оттон Айсен Сергеевич улахан махтал. Махтал буоллун. Оннуттан ыһыаҕынан өссө төгүл. Өссө төгүл ыһыаҕынан. Оннуттан ситиһиини баҕарабыт үлэтэ ханыскытыр тус олоххутугар. Махтал. Дэ, билин ото тааспыт буолара кыра хаалла. Хапсаҕай түһүлгэтин наҕараадалана түмүктэннэ. Чемпион Вячеслав Дьяконов иккис миэстэҕэ Артем Дьяконов уонна дьэ үһүс миэстэҕэ Яков Дмитриев. Тааска барыахпыт кыра олох хаалла. Биһи биир-икки мүнүүтэ тохтобулга барыллыахпыт уонна ыраатыман да оттор. Дыгын оонньууларын сүрүн спонсора Сэттэ тутуу хампаанньата. Мечтаете о загородной жизни? Жить в квартире в нашей республике или в Москве? Мы можем воплотить вашу мечту в реальность. Для нас каждый клиент в приоритете. Эт үүт саха бэйэһин лааппыта, Дыгын оонньууларын партнера, үрүҥ тунах ыһыахтар ыһыллар ытык күннэринэн эҕэрдэлиир. Биһиги лааппыбытыгар олохтоох бэйэһин бородууксуйата, үрүҥ ас эгэлгэтэ атыыга баар. Бастыҥ хаачыстыба, удамыр сыана. Дьокуускай куорат Красильников аатынан уулусса уон ахсыс дьиэтэ. Родители наконец подарили мне собаку, но наша квартира и район совсем не подходили для Рекса. Но когда мы переехали в новый дом, все стало идеально. Тут даже специальные площадки для выгула собак. Рекс доволен. Эволюция с заботой о тех, кто мечтает. Биһиги компания 2012 сылтан үлэлиибит. Онтон ыла элбэх уларыйыы тахсыбыт ол эрэн биир уларыйбат. Минньигэс амтаннаах уонна хаачыстыбалаах бородууксуйаны оҥорорго дьулуһуубут. Күн бүгүн биһигини кыһамньылаахтык, болҕомтолоохтук эт полуфабрикаттарын эрэллээх оҥорон таһаарааччы быһыытынан билэллэр. Эһигини сахалыы астаах кафебытыгар, бэйэбит бородууксуйабытын атыылыыр маҕаһыыммытыгар ыҥырабыт. Биһиги дьиэ кэргэн дойду маһын талабыт. Дойду маһа эһиэхэ эрэ анаан. Кэлин, кэлин оҕолор, аһаатыбыт. Ии, хомусайыахха хаалла. Киэһэ эрдэ хомус кэлиэхпит сөп, чубатык олорор. Аал уоту оттон, алаһа дьиэни тэринэн, дьоллоохтук олороргут туһугар сэттэ. Дьэ, ол курдук күнү доҕоттор биһиэхэ таас көтөҕүүбүт саҕаланна. Манна Александр Пшенников баран иһэр 5 метр тиийэн хаамтара сылдьар. Александр Пшенников Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьарын барытын бу икки күнүһэр дэлби истибит буолуохтааххыт саамай бааһынай боотурбут уонна кини Дыгын оонньуутун сүрэхтэммитинэн ититик истинник биһиги көрөөччүлэр ааттарыттан уонна Өлүөхүмэ олохтоохторун ааттарыттан эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Хаха сирин Россия мас тардыытыгар спордун маастара өр-өрүт айаннаан, өр-өрүт ымсыыран сахам норуотугар барыам этэ диэн бэйэтин баҕатынан, бэйэтэ тренердэри булан, бэйэтэ дьарыктанан манна кэлэн Айсен Семеновка дьарыктанан бу Дыгын ойуутугар сүрэхтэммитин мин эмиэ мэлдьи көрөммүн астынабын. Холобура хас күрэхтэһии аайы эмискэ биир күн мас тардыһыытыгар сылдьар, онтон аныгыскы нэдиэлэ многоборье кэлэн киирсээччи. Онтон быйыл утумнаахтык дьарыктанан Дьэ, тиһэҕэр да тиэрдэн, Александр Пшенников бэйэтэ баарын көрдөрдө. Биир эмиэ хаамай эрэккэй мэлдьи мичээрдээх боотурбут кини буолар. Хаһан даҕаны кыыра дьыбытын көрө иликпин мин Александр Пшенниковы. Дьэ. Шеника битте. Аны билин Валентин Афанасьев ырахатааччы бытта. Ол гынан баран дьэ Чурапчыга бүтэһик отборга Валентин Афанасьев оннотон отборга тууну идьэлэр дии, кулу идьэлэр бытта, тумахтаах кулу. Онно олус сүдүк дьибитэ бэйэтин төбөтүттэн үрдүгү ыстаммыта диэххэ сөп. Ото биле куул онна биир урата диэн туох була. Кини хамсыыр буолан хайдах баҕарбыккынан дии. Онтуката үчүгэй баа буолуохтаах. Билигин тааспыт кырыыта баттыыра еген бэһинчи метрин иттэ. Александр Пшенников хомойуох иһин атан киһи истибэккэ хаалар эбит диэн барда. Билигин салгыы биһиэхэ Валентин, Валентин Афанасьев барар. Хапсаайга 15 миэстэни ылбыт. Валентин дьэ бу тааһыгыта эмиэ саҥа көрсөр. 131, да? Аха, 131 киллээх. Киллэлээх. Ата ону уларыйа сылдьар курдук дии. Хайдах эрэ ким эрэ 133 диир, ким эрэ 132 да диэн баар этэ. Аны 130 да ииллэр. Туох диэханы, били инчэйэн баран хатарга арыйын быһылаах да. Оннук Им бит туора химический реакция барар ба. Эрэ Валентин көтөхтө. Алгын киллэрдэ. Лаппа. Илиитэ холбоото. Онна ол айаннаата. Та хаҕар сүгүнэн тоҕоньуту спортун маастара тагар бағас күскэр. Валентин Афанасьев бу отон эмиэ эрэнэбин олох өр сылларга кэлбит биир чаҕылхай боотур буолуо диэн. Эмиэ хараҕар ынырык күүстээх уоттаах, билиҥҥи диэтэххэ били спортивный харизмалаах уол буолар. Бу таас уратыта диэн сынньаммаккын буолуо дии. Холобур, тобуккар ууран өр олорбоккун. Бу таастарын, ото дьарыктарын да уоттар не тиилэр. Холобура, олох биирдэ до конца барыхана диэн. Ол кутугата бу эмиэ. Урут зато манна олороллор это өр байыбыта. Холобур, ким Петр Курдеси олох уончалыны хынньана-хынньана барар этэ. Дьэ, Ньурба Ньургуна сүрэхтэн бүтэн эмиэ диитигистини билибит. Көр, икки дебютант бастакытынан бардылар. Дьэ. Онутан Валентина Афанасьева эмиэ Саха сирин олохтоохторо бары көрдүлэр, иһиттилэр. Онутан кини эмиэ утары бардарыгар мин эһигитин эмиэ таптыыбын диэн утары уунна. Сүрэҕин көрдөрөр. Бу уолаттар уна туохтара үчүгэй баайа. Бары бииргэ дьарыктаналлар. Кини ити ким? Соколов. Валентин Афанасьев Соколов, холобур Артем Дьяконов эмиэ баар этэ буолар бистеригэр. Эрээри билигин бэйэтэ туспа тренеригэр баран баазаланнар лааҕырдаан кэлбиттэрэ. Алексей Ефимовтан манна тон өссө чаҕылхайдык кыттыахтаах этэ диэн саныыбын. Ол гынан мотобу киниэхэ травмалар күүскэ мэһэйдээтилэр. Тох кутталаах тоҕус томторго кыттан сыыстарда быһылаах те. Вот ол гынан старт эмиэ надо диэн этэллэр. Дьэ да, Алексей Ефимов. Анарык суола анарык уһун этэ дэгиҥҥэ. 2016 сыллаахха тоха кыттыбыт. 10 сылларынан, 9 сылларынан. Аны бу Алексей Ефимов туохха дии Бороҕоҥҥо ытыллыбыт чемпион кубогар таас көтөҕүтүгэр бастаабыта бытта. Хамсаҕайдаһан тустууга финалга Славалыын кирислэр этэ дии. Онно Славаны кыайар бастыыр, уонна тааска эмиэ бастыыр. Онно чуобайа туохтаах эмиэ бэйэтэ. Били кыайар празднование диэн өрөгөйдүүр көрдөрүүлэрдээх. Ону улаханнык көрдөрбөтө бытта хомойох иһин. Таманна баҕар билин те барта күүс уох өттүнэн олох биир бастыҥнара буолара буолуо. Эмиэ эргиччи хайдыылаах. Ото били киниэхэ туга диэн биир улахан баазата хоҕото. Кини бэйэтэ тустуук. Онтон студенты кэлэн баран кроссфитынан дьарыктана хаҕалыыр. Онтон Андрей Түнгүрээдэптин билсэр, кроссфитте сылдьан Түнгүрээдэп Түнгүрээдэп дэлби рекламалыыр сахамна говоритын. Аны истэн баран, о, мин эмиэ кытта эрэйиппин диэн онно барар. Дьэрэ. Оо, бу илиитин араатта. Онно дьэ ыарахан болоруо хаамтарыы. Аны билин балаһыанньатын уларытыан баҕарда. Олох уус. Алексей Ефимов! Ыарахан буолланя турар, мантан көннөрөр, өссө уустук буолара буолуо. Ыарахаттардаах. Эттэ, тааспыт 110 киле курдук этэйи, 120. Ол манна уурара дуу, хайыра дуу? Бу доҕотторо тастара кинини чугас дьоно таптаан буут боотур диэн ааттылар. Ол иһин эрэнэр буутугар ууран уол хаамтаран эрэр. Сэрэ. Алексей Ефимов. Аяқтағана сантиметр бағалақ. Бұтта. Оннук бааула. Ата хим бир манна Алексей Ефимов бәйті тон біле өйінен санатынан ем хаябы киһи быһытынан титиһэр да барыан бар. Бәйтен эме тургутан сүз барыан барыан барар. Анан эме эсе бир сүрәхтен әчибит. Алексей. Да долгутулах моменттар болалар. Бәйтен тон кыгын ахыры аспатағаттан әме кыяр болоқтақ бұтта. Аннык була. Ол гына мата Алексейге мақтана қайын доғыттар. Эхил. Көрөк бит. Мен бар мен Алексей Ефимов сулуха сандары хаятарданы. Кемен ада. Мені бәйті мен өйдür. Да долгуйда. Келегім дер. Келегім деді. Хаттары бу Алексей көрөм барамын мен тоқтияны мына. Сақа булыргы ватоттар манны кудуктары бола дем бутта. Наха үттүгүн ох ох ол гынан баран же халың көстө Бутта бу буттарын эте буспут систерин сиппитте. Манны болаттар болоқтақтаны манны кысы баттаға бутулға ем бутта е. Динне сақа сарына мен көрөбүт. Дере орто халматтан халама аргақтағыттан Алексей Созонов барар. Хотугу многоборьеға Россия 5 төгөлдә чемпионы. Хотугу многоборьеға ол гаматы бу саха многоборье келбите 2 сыл сыла булар да. Ата утумнақтык холобура бир түкүнүк сыл дие капту. Оны быйылгы килба. Бүлү батырын. Кыйлага аспыт неделяга ровно бир неделяна түгер. Бүлүгө ытылды эме бир республикага тарпакка баттанар. Дыгын оюнлар кайттанча мен икки, эче үч күрәгә дия да. Тогуз томтор мен килдеребен, бүлү батырын килдере көп. Онна биһи чемпион кубогы кире. Отбор кутуп барар болду да. Отбор кутуп барар болду. Эми бир улахан түркөр кыйлага болар. Алексей сезоны ото сүйрө турда. Бу манна кисе жолоттардан ато бары жигинен ньогойдор бу же. Эрэри характер быһытынан ынырык олус өлбак кейиттен хейттем Алексей сезонов туһунан. Олус бит ынырык ажас күчтәк характер. Олу билет олу хейте тиһәрле тиһәктәхпин денки. Бу дагатан этер булак бутна манна көрәчләр бу жер холовура сахан нугөрүтүгер манна Иван Прокопьевич Бүллүскей, Николай Дьяконов. Оу! Чай бетен ехайын. Огне. Така така кохамайда хамсата же. Тобу таа сыра бута. Туктихан етек сөби. Ота болаттар рах жебеттер хереден. Бутта. Оннук. Кылган берер просто дистанциялары. Олга Матан Алексей Сазоновка. Тәләм яхайын былырын кини травмаламыт Николай Матаналов нор кини сол буян килипте. Очаратынан яқы онна быйыл биги эрелляктик олох ки аспыта бары отбордары. Антон Алексей Сазонов туһуна темана тен спидем тох кени холобура сахам нугөтөр уйбан бүлүскей онна Николай Дьяконов керетеге олар. Сахам хотугум нугуря. Хоготох. Хоготох бастыгында хагалаттан бастыгында Россия бастабыт ки. Алус адахай бутта же. Эчин нене нырык кисе хартактыра же. Бастыгы бол. Онна Чевкиска биле үйөрмендер айтылдыр олох биле. Барта жарык. Өй ханаты барта жарык. Ота армияттан калем баран ол жүкүн сүрө бабыты ди. Аны ол эме это туохта. Спорт күннөрү тунден эме хайылдар булда. Ол жүкүн же эме күстә жы орор. Хасы күннөр эме. Аннык ба. Уоттара бара жабалдар. Бигге жартынан уоттара. Тачы Чевкиска бигге уот үйрөнмөт уоттара олоро. Общага бигге олор бут уоттара. Жара ай сен ботуя. Онага сыллагата. Воронцов медали бастыгы жыкытытыр ылахджыбыта. Билеген жан омну күні обутта ботурдар аксанары кирер. Сен Батуев. Тағы жачы. Бұтта? Жамба. Бәккет жар була. Сен Батуев. Потон хай биле бу бунне гыты тикки хылдарга эчейлере мәһәдән. Эме ынырга хана, ынырга ме фана аппа. Оло бартын олугун уран тура. Быйыл улар ите. Дөрө бастыгынан эргийде да? Аха. Бастыгынан де 5 метрлях отметканы аста, 6 метрге үлелир. Оны дергиен баран эре. Тын баккар баран эре. Якып. Табанны бите тохт биттер дохтурум болат. Ота жартыр интилер. О тохтобол хо барар курдуккан өле ханады жилерде. А так, еще байдык олорор, де? Көрдөххө бәтигер сеп түбэстээх тыктык. Оп, торта, сеhe уйда. Атаға уйда. Оны да туран барда. Ататтарга хадара туох холобур кудук көттөдө да. Оны өссө 10 метрин алла. Ары батта. Сүүскө үлеләнерер. Жere, жere, же. Сүүс тикеллибит багала колоско толтурар да. Сүүһү алла оны уйда. Да доктор. Сен батуй атлар мехен бу. Очаратта дыгын оннутун кини доргондоқты көйтүмүктәте. Ол гына марата опсы түмүккә хари хала жабытты. Опсы түмүккә кенеттен 10 14 түс местеге. 14 түс местеге. 6-19 школах. Ол гамата бу тағынан кини те ари ортотун жеке сагар яры болу. Мактанар. Оп, кана. Айтан эрер. Микрофон. Алтагыл. Үс қатын жонугар херге диер барға вақта. Барға мақтал диер. Үскеме болып бұтуар. Үйбіл. Егорова Розанна Васильевна. Оксе. Көртөдүр таққынна. Пожалуйста. Қана, ол. Қада. Предложение орыныр бұтта ди. Ден трене түген боларгында манна. Қахандағады дүгін ойны тур манна. Де, илилерин оқтен болар әтай. Ата, ата тоқ була. Предложение руки и сердца, то научилы така. Ата сақалыта. Бүтін қойдан қалды, не қайын онда. Көңіл хылахат не болар да тоқ. Онныға. Да, ол ол ата. Бір, дыгын ойынларын бәле онда долгутулақ түгіне болды манна жек. Сүрөғына ара тақсан кәлде онда. Айсен Батуев жақ тоғықтан олырон элитин. Же. Же да ватта. Саталамбат түгеннер. Бейін немітіге жоқ экранға же. Аға хергер. Аға жона барын тухар маннанкы. Айсен Батуев. Же. Эдердер уун жоллоқ. Олықтақ әрі болуындар же бе. Эме алгысылар бұдан тиретті бет. Же. Олық куяхан баран-баран ыйтар икте. Ынырык ынырык киске барадыра. Маннатан ким көртеби комментаторы Александр көрдүгөн шөй бат этте. Бейтин куттук кыхтах болтах болаттары. Онда жабы сүрөгөн аңарын куттук керек кыргыттары. Бутта сакан урутугар төрөтен. Антан түгөн Астык, бир астык саха жерегер, саха жонугар хергетигер, онна саха ногордон спортугар катыламат керчеге беракта өттеринен эдер Батуевтар болан эрер жегер кетергер. Мен исте тоқ түйіне. Бу многоборьеннан жартынан бүттүм. Борсовкадан хатер маннык хайыллар бутта спортсмендер. Оны тәргенде. Да. Ола билбек алар будум. Ол кемге жата ота. Салгы барабыт. Алексей Созонов. Алексей Соколов барсыгынан Сонтар Марк өле кени билеген үһүс местеге хер опсай түмүккө 34 очколах онда да кени күскөлөлөктө. Тоқ барынан бардағына жа кени үсүһер кирер оны өссө шөтүп бардағына бастын десеп курдук. Нукла. Алексей Соколов бир эме улустен грамотный искитбэх лганнык биле скромный то. Же, семей, бутта. Семей, семей бай бол бут. Бейн Алла. Бейн Алла. Нардауна. Табу эме бигетрө тубай эме мастер дек мажре. Аха. Кене мат ханныгара бастам многоборьяга кайбытын истен баран бу брата астанан менеме бары хум багара бу болду. Жарана сүйүк тиен баран кырдык эргидек кана бастыгы месте жекке оюн таккар. О, рата. О, рахатта. Сергей Канада хаска керен туруп бүтөбү. Туруп сетте онду хасту маттан бийетте шүтү көстүбет. Хет. Эго. Задний кытарты. Дәле урта. Тағын Олга матан билинги тургунан 2 местеге хер. Билинги тургунан 2-ке. Билинги тургунан 2 местеге хер. Алексей Соколовы истинник эме агардалибит өссө бир дыгын анютун түмүктәбитнен. Онна сылтан сыл кентен кен күнтен күн айы Алексей Соколов эптер эбен эхер. Онна хунтар жона хергетин эме бир улаханнык түмер ол баатыр болу ден мен хунтардар мен хунтар көтөтө болорум бу хунтардар. Мен эме хунтар көтөтө. Ана хунтардар түмсен агайралар бу болтула. Анан аттан эме астына холоборо урку кылларга Федор Федорович Федор Федоров муспут түмпү деп булдагана билеген бу эдер көрүнө. Аны туран бу Алексей Соколов Бастан кыттар сылыгар дии соһуччу кэлбитэ дии. Түүннэри айаннаан Сунтаартан айаннаан кэлэн кыттыбыта. Онно кини бүтэһик миэстэ буолбута. Икки сыл ааста. Билигин биристээх миэстэҕэ үлэлэһэ дьэр уже. Хайдах курдук үүнэрэ эдэр эдэр дьоннора. Андрей, аны кини холобура бэйэтэ теннисист дии. Международный турнир призера тенниске. Теннис? Ага, настольный теннис. Хаҥа иттим хата. Настольный теннисист болар. Түстээх тенниска нудьартына хадьыбытын обайын көрөн астынан. Матаһыкыл ылбыт быһалаат обайа. Ону ол ымсырдаҕа ди брат киһи. Ону ол хайааннар. Чэкэбис миэни меджарыктаан, миэни меджарыктан эмди. Дэрэ Хатас Боотура Берген оонньууларын иккитинчи сүрпөй сулаҕа кыйылааҕа 19 саастаах Иван Степанов. Хүрбэтин толбута майка. Хүрбэтин толбута дии. Ол гымата бу бары кыттааччылартан хаамай эдэрдэрэ буолар дии. Быйылгы хаамай эдэр. Сүрэхтэниитэ. Хатас, Хатас Боотура. Маска хапсаҕаҥҥа бээтин сүтүк көтөттө бытта. Ато мас бээтин кинова. Россия спордун мастерын нормативын толорон маһан дьаро. Онно бу тугум миэхэ мин эбээм уонна кини эһээтэ бииргэ төрөөбүттэр. Ээ диэ. Аймах буолар. Майгыннаабат да. Она Хаҥаластан тардылаах да? Ээ, хо, мин хатаспым. Ато дьонум хатастар ба. Барда. Эрэ, ойбаан барда. Бу ити былырыыҥҥылартан көрдөххө онноҕор уҥуоҕунан уһаабыт курдук ээ. Аттуар маннык буотаҕа оттон ыйааһын эппити тута көстөр. Онно дьэ, оттон эмиэ Бүгүн олорор бастакытын эрэ кыттыбата. Эһиил онтон тахсаллар эмиэ тобуолу астына көрүп буолуоттан ылан ууран бистэ. Атаҕын эмиэ туора тутта. Төлө барда дьэ тоҕо эрэ соһуччу баай. Тарбаҕын көрөр. Манна киһи тарбаҕыттан ынырык күүскэ кэлэр. Хайдах буоллун диэн били тарбаххын үөҕүөххүн баҕараҕын. Онно махтаныан наада дьонугар сэргэтигэр. Бу дьэ дьону сэргэни хаһыына-хаһыына сөбүлүүр буол. Бэйэтэ да ону утары Бэлэхтиир бытта. Мантыкан булаҕына тохсус кылааһы бүтэрэн баран 11 кылаастарга Манчаары оонньууларын кыайбыта. 12 сыл улахан уолаттара. Мастер дии. Мастер тыһыга. Арсений Сергеевич бүгүн толору күнү быһа ырытта. Бүгүн оонньууларын дии. Да, Дархан. Хас диэтэр, отучча диэтилэр да. Дэрэ, Владимир Шологонов. Владимир Шологонов манна хүтэ ырахан болар болу тоҕо диэн кини эчэйлээх хатчар хапсаҕайын хатта кудук киисибитин көйүрпүт. Аңар элитинэн эрэ хапсаҕайдаабыта билин дьоттон хараатта күүнэн барыстах. Бу биир эмиэ характердаах баа уол. Холобура, убайа били арый хэмэй спокойный бу эбит буллаҕына быраата наоборот били үтэн анньан кыһыран хайаан ниэбинтээн аты били именно спортивный өттүн этэбит чүддүк кииссэр ол. Тэлиитин өлөрөн бүспүтэ бу ый иин баарына өлөрбүтэ. Онтуката маска биллэрдэ быһылаах уонна ити хапсаайы уже биириллээх Ок, Аллах. Да, Чурапчы Чевкиска киирэригэр тохтаҕына спеһи ох киирбитэ. Көннөрү мээнэ убайым Базовай бата. ох. Тохтаҕына мас урут тастуотахтаҕына мас сататыс просто качка. Тобыгы таһаманы айылҕа тонбута. Хо, ону тоох Чевкиска бастыгурска киирэригэр биэһин киэллээх тоҕаст. Олох хачаайы дии. Онно билин оҕо хонча. Билин оттон мен көтөхүнэ бу манна бодибилдинг күрэхтэһиитин оҥороллоро буоллар, бутта үсүгэ киириэ эбитэ буолуо. Дии кытыкта. Билигин большевик теннигинде. Ата бары даҕаны быһыы таһааманалара. Арын сүүрүгэ олох күн тыкпыта радьахай көстөрө. Ол доспех курдук кэтэһэ Дара бэйэн ылла. Көрүнөрө бу. Бэйэн ылла эргиттэ. Уонна дьэ манна баран эрэр киниэхэ иннигэр ким бар дии. О, тохтоон хаалла. Манна чугастыы Соколов Хэттоун Хэттоун биир хасар этэ дии. Диэн эппиттэрин эмиэ өйдөөн үчүгэйдик иһиллибэт эбит, манна хомойуох иһин атак хаттоон биирдиэни билэбит. Да. Соколовка тиийбэт ээ. Владимир Шологонов үһүс сырыытын кэлэн кытынна. Оннуттан дьэ Артем Дьяконов көрө туру буолтаах мааластан ратман уолаттар диирэ буолла да. Иһигэр. Иһигэр. Владимир Шологонова эмиэ эҕэрдэлиибит. Үстэ төхтөрүйэн туран кэлэн кыттыыны ылла. Саха онугартын чыпчаалатын тыгын оонньуутугар. Онно билин түмүгэ хас буолар эбит оллар. Иһитинэр бэтлэр да? Этэрэ буолуо билин. Бэһэн, бэһэн, аҕыс. Дэрэ. Уу, би метр Бэһэн 9 метрэ, бэһэн 3 сантиметр. Яғаттала мехин эме Владимир Шологоновы төрт түстүгөлүн дыгын ойнулары кытынна. Эметон Андас кыттыренен болбакка бу этте 12 бастың игер сылжар ботур булади. Билин аттан эме 16 игер бастың топ 16 стабильно бар ол. Да, Тимофей Большаков быйыл хаңда дағаны тақсылатып кисе жері. Әтті ри Тавло Палачы билин вопсай төмігінен 5 местеға игер. Онна кенлер арыттара холовра этереби пуллах. Якова гытта кисе жер күскә. 39 очколах. Оннан жа Соколова меккертер болуқта. Бутта. Яковын 39 очколах, онна Соколов Алеша 34 очколах. Тимофей Большаков тохтен хайыр ханалах. Холор бен коракка барым болар. Онырга билемеди диханы. Ата диханыр ден хадер еттим да. Осен оннук ба холор онра спарринг партнеры ен. Улахан ох тебистен кейсер. Тон Байбал Павлов бар да. Махагар. Матчаха бего түгөр эми тебистенге таккандар 30 минута кийси биттер маска финалга. Айка ден. Вот бәбеден хайылар да. Онна то ха май быйыл улахан ситихилере тоқпай. Большаковта жегергене. Жа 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 жа. Республика чемпионатыгар. Бик көрөккө иккен кәгенген кытары тапталгын кытары бирин кыргыттарга мутур кайла. Ничья. Онна Тимофей Большаков иккисти көрөт республика кайлага болар. Аны онча конудан Тимофей таттаға баран, үтік көлге баран жаманчарын юлыргар. Эттон килеға төрен наданы билин. Эттон айта тақарын бола дебіте, тоғыл кеман. Тоғаны төрем нады дебіте, төрем ден айтар эте. Батта. Şu батылды да? Ато манна кытык тоқ бұғытынан холобура мас тоқпут те тас көтүгүтүгер моңутур көдөрүнү кенники кемнерге үксө жулус көдөрдөгө де. Аны жулус мажыны. Аны үксө биле мажынылар сыһыннах күдүктөр таска бараларгар. Түбүн бәйм кәтән көрдөк понну курдук. Нөрө бехенин хаддара. Көпсүтүн кәнетер көстүбө да бит таха. Тимофей Большаков сарынын кәнне. Ок бехенге тиен токтота. Манна чугас барата Шологонов бар. Бехен тоғызға бар ди. Антон хәтта он бикке тар лобут Алексей Соколов. Онна сөнилергер Айсен Бутуев бар. О аңардатлар атак оттар дехас агы сол бар бар баксы сол баран яр. Былырын бутагы. Артем Дьяконов хаскет дибитей. Артем Дьяконов. Ага, хангра патага. А то быйыл ким холобур ровно сагынан ситенердер эти оттар. Соколовтах Артем халыңауттар. Нера Шологонова кертер болла. Шологону хиттип була. Онна кини билин аны Соколов Соколову ситерге күскөлелектах. Ок, да, билин де көттөрөтүн истек бит. Ата ахам баран то урбута болая ден. Бу касаревит. Алтон ол бала. Дәрәбилин Большаков келен истек бит. Эми эхиник тертебистиңе чумпурамыт төмүгүстәре бит. Алтон 2 метре 30 сантиметр Тимофей Большаков көттөрүтэ. Кало Тимофей Большаков онна сос-соғдау манна бүтүн хака хереттен хыджаган ден итеге хоройдон хөп тойныр кинкине орто холомага төрүр онна аскол. Хо, ошо нигиле гата эсэ. Бә ханна төрөтөтүнө. Таттага төрүр кудукаттар оннук. Большаковтар татталар. Онтон орто холома аскола үйрөнөр от итенне келен аммага аскола битерер. Онтон чурупчыга баран үйрөнөр, чурупчыга битерер үйрөгөн онна хунтар алыңы тиен. Тиренти барар, оннан билин калан хунтаргы тирхебестен олар. Үлели хамды. Сылчар. Чуга жанын кытта Ли тутуган нагаттелер. Мактал болдун Тимофей Большаковка. Неметтен бәйтин. Кыганан. Марын сүйрүгө такыгылак пабута Тимофей Большаковка. Олох бу бастан һән. Кыл мүччү. Аяк би 6 метр кабытын кентте. Охтон. Бүдүрү бүтө да. Анда кенеттен эме тыкартык. Мәйдилер буна ата. А то токтот тоганы Өтинник финишка олорор ким астыный, ким астыный диэн. Дии олор. Диэн олорор. Те ыйтар. Та кыһылаах була. Эме бир коронный көрүҥэ да сүүрүүтэ. Борис Строев. Борис Строев дьэ. Чурапчы. Аттаға мас тардыгытын. Атах ойнутун мастара. Манчар ойнуларын уолаттарга чемпиона болар. Сүүрүүгэ уонна республика алта оҥҥа баһылаата дии. Алта оҥҥа кыайыылааҕа дуу. Була дьылта эбит да. Бу билигин эчэйиилэ бу эчэйбит араатта февраль ити кубок кэнниттэн. Өр бааһырытта. Эрээри ынырык эмиэ харизмалаах хахытаан хыта. Механикпар билигин биллэҕэ дии этинэн хаанынан ханаатынан онно эһии олох күүскэ оҥостон кэлэрэ буолуо. Оннук. Ана уол Уус Алдан аҥардаах. Аҥардаах диэн да Хаҥалас эмиэ аҥардаах дии. Хаҥалас эмиэ аҥардаах. Били Уйбаан Прокопьевич Бүллүскэ кубогар хайаабыттара дьэ кэлэннэр Уус Алданнар эппиттэрэ бу биһиги уолбут диэн буолбут. Ночная охота диэн түүҥҥү булчут. Борис Троев Онно быйыл 99-тар бааллар эбитти. Холор Алексей Варскай 99 сыллаах төрүөх буолар. Борис Троев 99 сыллаах төрүөх буолар. Айсен Ботуев 99 сыллаах төрүөх буолар. 99 сыл бэлэхтээбит чаҕылхай уолаттара бэйэн үтел. Чурапчылар ханна бар быты диэппэр барбыт. Онно мен хандыстым. Дәрәттен Биэһин ааста диэх буолар була дии. Биэһин ааста. Шолонов, Шологоновка тиийбэтэ. Оны дьэ эмиэ махтанар, таптайар тааһы. Борис Рыбка махтал биһиметри диэхпит. Эдиэхэйин иилеметон хайан да көсөрбүт була дии. Сүрэхтэнитинэн аҕардалыыбыт. Үчүгүйдүк. Оттон бу баастарын оһоронон эмтэнэн. Былааҕын өрө көтөҕөн эрэр. Онтон эһии баҕар Чурапчыттан икки уолу күтэрбит буола Байбал Друзьянов эмиэ киирсиэ диэн. Бытта. Көр икки бардыгар. Икки балаахтаахта Хаҥалас буолуохтаахта мин саныах бар. Ду? Эһиил кэлиэҕим. Эһиил кэлиэҕим диэтэ. Эһиил өттөн Байбал Друзьянов мында Борис Троев эмиэ Чурапчыттан дьэ киирсэн көрөллөрө буолуо. Ол Уус Алдан. Не Уус Алдан, аа, сөп оннук ат. Сергейға байылан турар. Сергей ота. Оҕолоннон барара олох туох бар күһүн оҕун сыратын берен туран кисибиттереттен көстөр. Эти онна көрдөхө бары задняй де. Анар каприз. Бытчын балаах. Ахары форма киддэх олох маннык күскэ унуллама хажар балаах батта. Аты мен эме холор задний бын операция дьютум де. Аны ол быраспыт хирург манык тем баар бит. Эхе бытчынгыт улахан баа диир. Түгүн мадык улаатындагыт онтон ингин бытчынгыт тутар хигит көрү хаябат диир. Кылгас баа. Кайда бачча улаханы бутутой диир этэ. Дыгын онньуларын сүрпе бир сүрпекке хылатағы үрүн көмүс призера Николай Матаннанап Манчары онньуларын дигит көрүннэригэр икки төгүллээх аар дархана Он бир хыллаах, 34 саан туолан баран сылдьар Николай Матаннанап биир саамай оттон аҕа хаастаах кыттааччы болар бу күрэххэ. Үчүгэй баатык ылла татаагар кини маннык ким бааты хадылан бараачыбытта бэйэтэ туспа стиллээх бу манан хин араатааччы. Быйылгы отбордар туохтарынан түмүктэринэн Коля гена хаамай улахан буолуохтаах. Бу уота, бу 16 уолта. Эти модунга болбукка олоо шүйдик жибите Олоо шүйдик жибите, ха. Баран эрэр. Деген этиэмирэ. Николай Матананов сүүс оҕоһон метр оҕоһон үс быйылгы көрдөрүүтэ. Муҥутуур көрдөрүүтэ. Сүүс сүрпэ килэлээх куулу. Бытта. 130 это ду. 130 буолар да. 130. Это мен тем монахсы. Киһи элбэх патология болан бытта. Барда холкутук эргидде биһэне. Не. Баран эрэр. Кэтэйэн баран дьэ. Кең кеңник атыллы сыллы. Баран ер ханнара 6-10 диги кэлэн баран тохтоото. Николай Матананов мен ах бупуна бас ыхпына берер мен ах бупуна тохсу сырытын кыттар. Буларын кыттыбыта олар быйыл ону болуктар. Онна кайыктар. Устан Нагвицын онус кыттыта бытта Артем Варданян эми онус кыттыта. Эте. Дьэ, олох бу Николай Матанановы саха бу эрдэгит көрүннэрин уостанан бу сахалар аһары сөбүлүүллэр үс хатын түһүлгэтэ олох киниэхэ элбэхтэ бутта ытыс тыһынан турардаах убаастыллар ол кини норуот тапталын мээнэ кэлбэт Дьэрэ барар олох ньоҕойдоһон иһэр. Дьэрэ Коля өссө барар Канада. Соколову ааста дии. Соколову ааста. Сен Будоевка тиийбэтэ. Манытын дьэ 10 метрға чугаһатан баран. Тарбаҕынан хаста кыттыбытын көрдөрөн ааста быһылаах. Дьэ. Николай Матана боло үттээх эмэй, үттээх көрсүө. Киһи быытынан олох холку, умнаҕас бытта. Атай кыйтта кыйтарда иһин биир оннук же Утаан хаһытаан уруйтаан буолбакка 83 метрэ, 100 сантиметр. Иккис миэстэҕэ таҕыста Айсен Ботуев кэнниттэн. Дэрэ, бес буолан хааллылар. Хапсаҕай күрэҕэр бэһис миэстэни ылбыт Алексей Уваровскай Дыгын оонньууларын сүрбүт киһилааҕа чөмпүйүөнэ. Алексей Уваровскайга хадары киһи били миэхэ туох баттаҕын көрүөхпүн баҕарар. Быйыл тиийбэт курдук. Былырыын олох кыһыл катишкалаах этэ. Лираһал ирокез этэ. Аттаҕа да Онну курдук этэ. Быйыл оттон ари Боростой соҕус прическалаах Алексей Уваровскайгыттан хаятар даҕаны бу быйылгы били иһин бир дыгын оонньуута арахсара буолуо дии урукку дыгын оонньуулара уонна били аныгы тугун айтаха современные игры дыгына диэн ол онно күүстээх кылааты бу спортсменнарга уонна көрөөччүгэ олохтообут Алексей Уваровский буолар. Новой формации диye будут да? Холобура иһин бир уларыйдаҕа дии. Кэм уларыйар, көлүөнэ уларыйар, көрөөччү да уларыйар, спортсмен эмиэ булуктаан курдук уларыйар. Оннотон дыгын оонньууларын кыйыытын амтанын этинэ хаанын билбит. Бутта. Олох төһө ыараханнык кэлэрин, хайдах кэлэрин, барытын Ол аатын суолун хайдах кудук киһи сүгэһэр оҥосторун бутта. Алла. Быйылгы күрэхтэргэ Алексей Уваровскай муҥутуур көрдөрүүтэ холобура таас көтөҕүүтүн этэр буллахпытына 107 метрэн илдьэ сылдьыбыт. Хаамай ыраатыннарбыта. Онтон бу, бу тааспыт рекорда 105 метрэ бар. 105 метрэ онно кыракый копейкалаах этэ. Уопсай туруга былырыҥҥыттар лаппардук дии. Аха, былырыҥҥыттар отойордук. Быһыта таһата даҕаны олох мааны. Олох. Олох тэхэтэ дьарыга аһаллар быһылаах уолаттар көрдөххө. Иһиттэтэн били туруттарын көрдөххүнэ. Бэһээ тахтаабатаа болор отой ырааты эбиттэр. Тутум эргииригэр даҕаны баҕар рекорд да баар буолуо этэ. Эргиэхэ наада диэн эдьиийэ көрдөрө олорор. Си, Уваровскай барар. 6 метрени атакалыыр. Оу, онно коврокта, коврок бері тоғытты. Онно жа сатынан месте. Эмээ заднийын туттар. Заднийын туттар. Онно жа халланы тулул буохтаах. Бутта. Уу, дьэ бүтте. Сылыга белемденен баран дьэ. Хомойоро улу. Онтон оннук бэ була Алексей Уваровскайтан улахан кыйыны ситиһэдьибит Боотур бэһис миэстэни оттон бутта топ-5 диэн билиҥҥи туругунан. Ана дьонугар эмиэ махтанабатта. Бэйэн тоҕус 33, бэйэн тоҕуска сикимери бар этэ да? Шологунов. Шологуновка сүрбэ сантиметран тиийбэтэ. Бис тапаар. Дьэрэ дьэрэ, дьэрэ доҕоттуу. Дьэрэ, манна тугары буоларында. Кадара халгыммыт. Ол гынан баран аттан билин Борис Дюшков итжер ол кеттен туохта баһарыллыбакка турар буолар бутта. Аха, онтон хим бир түмүгэр буллагана кимнээх баһараллар. Дьяконовтар баһараллар. Хапсаҕайтан тустааҕыҥа төрдүс миэстэни ылбыт Борис Сдвижков билин дьэ. Борис Сдвижков алта көрүн түмүгүнэн иккис миэстэҕэ иһэр доҕоттор. Биир эрэ очконан Артем Дьяконовтан Халан ихер. Онна жабелин. Сен бутуйу атакалыры болу да? Атакалыр бу. Мен ханықпар Борис Дюшков болу холобур техагарды Кини бәйті билер боди команда быһытан да бир эшконнан халан хевинжер онда бартын бәйнин лигер ән төһө даганы биле хылай бут хим бир бар хылай бут пол хим бир бар эши бир хырды эши бир хырды ден Борис Борис атыгар билин алох Борис деп да атыгар сүз бирген Борис и побеждай ден болар ба Борис даган чапчалгандыктан сылжар билин оттон кини бастык нөмердах о спортивный школатыгар жугусыга үллү хамны гыджар мастардыгы онда саха дегит көрүнөгер урат оголорун да жарыктыр жарыктыр. Мана халыбыра ким Борис Дюшков быйылгы көдөрүтө 95 метре. Эте. Анна кене икорножкаты жажырды. Халыбыра чейген этен күнө чейбите. Билигин сүрө о кадара. Нургамадык бар ниет. Го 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 го. Бидирен Алла кайда бу. Да, бага хана, бага хана да дус күчтә. Ола карган тери көрө баран эрер. Деде. Эрело долгуен бэм дедим ден бинче эргинде. Нормин мен долгуен де. Бен Алла. Бен Алла. Бен Алла. Мен олурмун нада бутта. Олурмун нада. Тута барын нада. Барар, барар, барар. Тыл көмөлөр. Кенеттен тыл үрер. Борис кытат. Баранес, баранес тиен дя. 3 метрен тиен баран эргиттакка. Колора бастыгы места да күчтәх заявка барга. Ола халлан деге хөрө дулаутынан баран ер онна сыннанар болла. Ас метре калема сыннанары. Хатта он чоғла. Берки сяканада. О, блин, тут окуйду. Блин, ата. Төбөтүгөр олох, бах, ана кирер болохта. Эбите ду. Дарват. О, нажа, но баран эрер. Да, вот дня көрө бу бис сылы буга Мурбустанова тягата көмөлөһөн түйгөр барган бол барда. Жара жара да дагатты. Сүүскө келде, почти. Сүүс бүтүн оллубут. Эргие нада. Барытын өйдүр кине. О, мында мында Артем жак. Опа! Тәһәдәрин хиттибет. Жада манна олох догоратаха Дмитрий Шестаков керен олох. Үйреллер, көтөллөр, өсекин бары инне ден көрөк. Гарис Дюшков, онна Евгений Удин. Тоқтан, тоқтан, тоқтан тәйін дир. Кыртыктың хаттыры тоғылығыла. 101 метре, онна пока білінгі тұруғынан Борис Дюшков иннеки көңгі даңыста. Дана, Мичер Батыр, Мичер Батыр дауаттар, әнитер. Өрбі дағай. Екі тігінші онаға сыллақтан Дыгын өнетігір кыттан. Ағатча нөлерін екі түгірлі мұғытур кайылаға. Кимгере тийтті де. Кимгере тиен. Кустуған әрі күрдік көрттім. Кергені бары олы. Кергені бары олы. Хамы күштақ фанатката. Мәлже онның бәйті кумағаларын инте хаджыр. Онаға сыллақ протоколтан барта бар. Жа дағаттар. Артем Дьяконовка улахан планка турта. Аты білеген әші орықтыры Якоптақ Слава балар. Әме сиз бұрыған барар оттар. Мен мұғдур каяңа дейін әтемін. Бұтты. Мұғдур каяңа аттан. Мұғдур каяңа Дишков, Дишков оттан білін. Очконан көрдіққа Артем Дьяконар хитер қықтақ. Отон холовура Якоптақ Артем иккерділергер 10 кихи бар болыр түгенігер дейбі күрдіғынна. Анда 10 кихи ырақаттардақ, но әрәреттен ең бір ондығы кихилінен әве олы. Денде. Борис Әбетер Артем. Сырағын күрдірер. Танаға явнайдар холовура енник. Олар әлі Борис Дюшков. Ата біле тугу хөбілі пін. Бұға хаңара, біхә алғас, алға, оны барты, хақа хере бүтін үйді барты бейінде. Хағарықтыра барды. Әтер, тоқауыз. Жабы комментарий бұд, бұға хаңаранда денсі бейіні болы жатырды. Кене хаңа бата олар, ба, кене бастықта ата ден. Жара Жакоб Дмитриев, Жакоб Дмитриевтен хүтте қалбаға кәтеспеттері доғыттар. Ол кемге жаманна Борис Дюшков амма бұлаған тілінен сүйе хаджар. Ол кемге жаманна Яков Дмитриев барта. Яков оттан бұл тағы көріші болады. Тағы көріші атаға сихе тұтар. Уяр. Яков быйыл бастың көтөрүтө 104 метре. Холовура Николай Матананов көне 109 метре, кинене 104 метре болар. Яков маннаттан бронза медалин кисе хаджарды. Бұтта Алексей Соколова ағаран Борис Дюшкова астағына. Холовура онна Яков 2-де кыттан 2-де 4 месте болдыға де. Кыгыла. Аны әхил доғыры таға Чугас аллар атаха Кай Адамов. Мин манна кэлиэм диэбитэ. О, хана манна Яков ырахатан эрэр доҕоттор. Эче түһүү баара лох киһи ынырык долгуйабын инне. Лорор Яков. Уонна лорон отон механик порвоттар үксэ дьарыктары иниин ханыллара болу же. Яков түһүгэр бырахта. Биһи аттыбытынан Артем Дьяконов онно Николай Обоев баран эрэллэр. Билин сотору кинилэр барыхтара. Яков ньоҕойдоһо дьар. Дэрэ кэбээлэр хаһыы бөҕөтө Күүстээх ньоҕойду. Оо, хомойуох иһин Соколова ааста оттон. Соколова. Ааста гына мочкотунан кини тиийбэтэ аҕала. Ааста ду. Тааһыгар махтанар, дьонугар хэргэтигэр махтанар. Яков Дмитриевы үгүс киһи прогнозтарыгар бастаталлар этэ да. Онну кудук эрэнэллэр этэ Яковка. Ол эрэллэрин оттон төтөһөн бербете диэн болар була. Ол эрэллэр оттон туох баар кыаҕынан толордо. Оннотон эмиэ биир күүстээх этэгит боотур буоларын бигэргэттэ, көрдөрдө. Оннук. Онно Яков Дмитриев то механехпар олох ыллаҕаны биирдэ тохтуура буолуо. Биир. Доҕоттор атастара бу бэйэлэр группалаахтар, бэйэлэр табаарыстаһаллар уоттарын кытары 180 плюс диэн ааттаах группалара. Бары метр оҕоһунтан үөһэ уолаттар. Хаамай группалар атын диэннэр. Ата күрсэннэр отоннук ааттаһаллар бэйэлэрин. Ата ата конньошлар ди. Ата кынаттаах кылыһыттар. Хаамай кыраҥ уохтаахыт кими диэн иппар. Ньургун Сокольников дииллэр оҥоҕо хаһай дип метр оҕоһун икки дииллэр. Хаамай кыра уоллары метр оҕоһун икки. Хаамай хуннара Георгий Шегин. Метр оҕоһун эттэр оҕохтаах. Яков потом я сүгүрээчилэртэн күүс уох ылар. Онна ким Яков жарга эмиэ эбиллибитэ лаппа харакка барҕаллар быһыы таһаа дөттүнэн эбиллибит, ыйааһына даҕаны эбиллибит, онно үлэтин уларытан быһалаах. Билигин кини чолбоҥҥо үллиһитэр. Модоҥҥа дии. Чолбоҥҥо. Чолбоҥҥо да. Модунтан бүтэн чолбоҥҥо көспүтэ. Тутумун аҕалары боллар бытта. Бэйэн бестен хата таарары боллар хиннинэ очко бэтин сүйете. Аны өтәрі, бейін төттен ола бәбір тоқ болабы күдік өті дир. Кені бейін төккер диер Аны аар киһи диэн. Дьэ, биир быйылгы оонньуулар саамай хаамай долгутуулаах онно быһаарылаах түгэнэ кэллэ. Былырыын ҥы түгэн Мен хадара маннык курдук этэ. Артем Дьяконов дьэ кыайан испитэ. Ол гыматан таас боотур кинини ситэн ылбыта. Онтон эбии Борис Душко эмиэ сиппитэ бытта. Дьэ доҕоттор, Артем Дьяконов барыта бэйэтин илиитигэр былырыыҥҥыттан туох эбиллибит эбитий, уларыйбыт эбитий? Билин биһи көрүөхпүт. Биир очконан Борис Сдвижкову баайан иһэр. Алта көрүн түмүгүнэн. Холобура Борис Движкову ситэн наада кини. Сирэй көрсөн хиттэҕинэ биирдэ бастыыр кыахтаах. Оннук эрэ дии. Оннук эрэ. Ол ата Онна атын оох. Ол ата кини Чэ или 101-ге тиийэн наада бытта. 101-ге тиийдэҕинэ ону качествонан көрөрө булахпа иккиэн бастыгылардаахтар, иккиэн иккистээхтэр, онно били иккиэн төрдүстээхтэр. Ол кэттен бэһис диэн ааҕыллара буолуо да. Бэһис аахтаххына Артем качествотынан ордук буолар диэрэ. Артем ылла түһүгэр урда тааһы уонна барда Артем кыта. Дара би олох кэбэйл уһа бүтүннүү төбүлүген телевизорга хастан малар буохта. Кэбэйлер үрдүккэ дихайда. Лүксүгүн дьоно хэргете ок сүүрэн иһэртэй. Лүксүгүн дьоно хэргете. Оны Артем остуоруйата ме алыс астык кэрсибиллах той терген кини ана минен сагамны көрөтүгэр жарыктан эмне Николай Иванову булан Лүксүгүн курдук хеттен мастаахы көһөн келен тохсус ахсыс класс келен дэлби үрүнэн. Када эргидде шүтү барда. Хоно. Бихени ла. Лаппалла алтоңа келле сеттола куту болла. Жена хая буту. Драма О, пожалуйста, тулуй эре, Тулуй. Сихе, сиспит. Уйон нада манна келен сыннянар. О, гары, манна грамотно, грамотно, грамотно. Агараллар алырумун нада бутта. Та манна кеме хамылан бихара сис. Ну тас те, ну беспощадный был. Келимерин, келимерин на же. Хамылла. Жера чо. Хамтаран эрер, хамтаран эрер. О, ну хамтаран үтер хан таса бу. О, же. Хас метре келен тура бутый бу. Хас метре келен тура бутый. Эйин рага өпүтәне. Аны бу тас көтөгүтө ден тох көрүн. Көрдөхкө багар. Кайда ньойдос батыр деханылар болор әлі. Бәтә да. Артем Дьяконовка дохсун ытыс тыаһа онно ол кэмҥэ Аммалар илиилэрэ күөрэччи көттө. Иннэ гынан Борислав. Саҥа Дыгын чемпиона буолла. Манна жа Аммалар бен атынан сүүрүү көтүү. Онна Борис Сдвижкову уолаттар эҕэрдэлии тураллар. Антон Артем Дьяконов оттон дьэ Терегер барта сурулла сылдьар. Былырыын эмиэ кыйыта илиитигэр баара. Ол гынан бата киниэхэ үсүттээх улахан уруок буолла. Тааһыгар күүскэ эбиэн наада диэн буоллаҕа дии. 73 метрэ 21 сантиметр былырыыҥҥаттан лаппа эппит доҕоттор. Онно табаарыһын Соколов Полешаны иһиттэ. Дьэ, онно Славаны көрөбүт. Онон ото Борис Движкову Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгиттэн сылдьар уолу эҕэрдэлиибит. Былырыын иккис миэстэ буолбатаҕа, мээнэ буолбатах эбит. Бутта. Көрөн эрэ бу Артем Дьяконовы туох төһө даҕаны бу кыйыта киниттэн билин куоппутун үтүнэн хайыр. Барытын олно өйдүү турар ойунар оннаттан олохтон эр киһилии ылына турар. Бутта. Аннык ба. Артем эмиэ биир опыттаах спортсмен буолара тута харахха быраҕаллар. Биллэн турар Ол кыайыылаах. кэмҥэ дьэ Ил Дархан Айсен Сергеевич Борис Сдвижкова эҕэрдэлээтэ илии тутустулар. Онно дьэ Аммалар бытта. Аммалары эҕэрдэлээмиэхин доҕоттор. Аммаҕа Дыгын чемпиона кэлбэтэҕэ 5 сыл буолла дии. 5 сыл буолан баан 2 сүрпэ сыллаахха Леонид Филиппов ылбыта. Ол иннинэ 19 сыл аастаҕа диэбит да. Анатолий Баишев үһүс чемпионанылар Дыгын эҕэрдэлээн биһиэхэйин манна дьэ Айсен Сергеевич онатан ким Степан Николаевич эмиэ баар эбит Амма улууһун аҕа баһылыга Дьокуускай куорат эмиэттэн ким Евгений Григорьев ол кэмгэ дьэ китинчи сүрпэ сылааҕа кыайыылаах Вячеслав Дьяконов бэлэмнэнэр. Борис Дюшков холобура бэйэтин дэриэбинэтиттэн эмиэ кэлэммин дьартынар этим диир залга. Эмиэ ыраах-ыраах баайыттан баҕаран туран. Онна билигин биһиэхэ түһүлгэҕэ эһиги телевикөөх экраҥытыгар Вячеслав Дьяконов, Слава Дьяконов. Дара Слава тугу табыллыбата диибит. Охтотон табыллыбата ол үтүдэ. Оҕоро. Ол оҕоро диибит. Да, хапсаҕайга бастаата. Маска кыратык тохтотта. Хапсаҕайга бастаабыта. Атах ойуутугар сэттис миэстэ буолбута, тутум эргииргэ үһүс буолбута ярба. Мыттан көтөн биэр уопсай маннык туругар маска алтыс миэстэ буолар. Маннатан тугу этиэхпин баҕарабын. Бачча түгэни туһанаммын холобура бу бэҕэһээ мастер диһи кэмигэр Яков Дмитриевтыын ити буолбуттарын ол быраас киэнэ куйаар ситимигэр Хадар Славаны куһаан майдык дьон эйгэ холобур саҥара сылдьарын мин тус бэйэм көрөмүн истэммин хомойдум аҕай. Тэһин биир били спорт быыһыгар инник сылы уолаттар сылы быһа кэтэһэллэр. Сылы быһа күрэхтэһэллэр, кэтэһэллэр онно иһин биир мас тардыһалар оннор ити кыратык хаҥырсан бараннар ньиэрбэ онньоон буолбут. А так ол холобур биир түгэнтэн киһини барытын хаҥарара эмиэ хайдара. Оннук баа буолла. Эдэр уол суолун бука баһаалыстан хаҥарыман көрдөһөбүт. Хаамы өттөн инники күҥҥэ сылдьар биир сайдылаах уол буолла дии. Слава Дьяконов кэлэн хайдах баар күрэх тиһинэ. Аҕатын кытта кэпсэ тураллар. Наар маны Хайыыны индиир. Уутта. Барбаппын диэтэ. Дьэ. Оны чын эһиил өссө кыһыйан кэлэр буола. Бытта. Кыһыран аҕай кэлэр буола. Маннык бүтэ хоҕа диэн мин бүкэрэллээхпин. Слава Дьяконов потенциала кыаҕа муҥура суох. Саха да дэребет. Уонна доҕоттор быйылгы Дыгын оонньуулара манан түмүктэннэ. Саҥа кыайыылаах баар буолла. Кини аата Борис Сдвижков. Борис Сдвижков бэйэтэ эмиэ хайыыр этэ. Холо дьарыктанаммын айка диир этэ. Вячеслав Дьяконова көрүөххэйин, үрдээҕин бу түгүлгэтигэр сүгүрүйэр. Таславаҕа эмиэ маны ааһыан наада буо дии, холобура. Биирдэ кэлэн кыайаҕын, онтон кэлэн хоттороро. Оо, дьэ Артем хомойбут сирэйэ көстөн ылла. Наоборот тэптэрэн өрө көтөҕүүлээхтик буолара буолуо. Борис Дышков тааһыгар бастаан бытта. Кыайыылаах үрдүк атын ынырык дьиде. Таас күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалаһан буолуоҕа. Оны бетон хаята дөгөрөкпүт. Өссө товары болла. Тоққуонар э Борис Душков же тоқтар хүренер. Оннан же бүрбүт ай олох. Мичер Батур дир этин Борислав билжибитте. Билен оттон ол мичер олох рейттен түспет. Олох. О, нырык диде. Ажахай Борис Душков билен үлен. То онага сылтан буха. Ки маннык түгендери көрөн эмоциятан тан туппат эбитте. Анда карада тыл та кабат түгендери бар болачы. Борис Душков. Де бүгүн. Онна бу Яковтын видеолар олар. Бүгүн кимере хомойын кирер, Фадеска кимере аддалби астынан ден. Борис Душков же. Кине рөгөйө, кине күнә. Бүгүн бәһә. Аны туох үтүк айылар оннотон туймада. Хочотун үс хатын түһүлгетин түһүлгете же Борис Душковка. Деки Мичәрдә да. Мичәрдә. Мичәр базырка. Ха тохтя Бу үчүгата Славалын кустусла Славатана гадлата. Онна тохтян эме биле интерехне красивлят түгенерге сүр булак Борис Душков холору басты кыттырдыгыныгар бәте бәте 2 секунданын кытыры иккен 9 доллар 2 улахан хумкалак автобуһунан келбиде онна. Тыда. Ол кадар дыгыныгар булдагана ыстаныга сыһы ки Рейсовый автобуһунан де. Аха, рейсовый автобуһунан. Уопсай автобуһка түһэн баран оттон манна хааңлах декелелер бар. Оннук багалагат. Онтон ол басты кыттырдыгыныгар үч төгүл үч көрүнгө атын ки результатын береннер үч беште болуп бутет да. Аны атын ки результатын бербит, оны кенен топсуз кымыттар. Ол да болор онно онно Асен Ботуев колор Она састага Асен Ботуев онно колор кини таккан эбит. Ано этебен ботоготон этиш падаккан идибин. Билбетем агоум бо дейбит. Анан ну калах. Нырыкте. Же. Бу кыйын кыйта. Тохтаганы мөккөр хох. Борис Душков расты кыйта. Кетенче сүрбе сыллағы саңа чемпион бар болу ден Егор Филиппов ата барын хаса депіде. Олар болла балақ ден. Анан аннук. Аллах, о, жон herге астына хаджарын көрөр. Тохтаганы чөй. Оллах саха, хамай бүгін Туймада тонатын дүгәр Борис Движков. Ну та сен батуы мен бе. Саната пызда кене мен жоллах бүгін. Того жетер кене бүгін оттан. Да. Сүрән аңаргар. Предложение готто. Кеме кетті кустуары. Удин Женя. Удин Женя. Кене Удин да. Кене ме кейте олла бутта. Халык команда күстә көлете иннеме сылжар билден турар. Спорт управление амма халаячыта Дмитрий Наумов эметен болун күскә аддалата. Тенене бигидре брата Гарис Душков бар. Да, да, да. Анна Дмитрий Шестаков. Дмитрий Шестаков тенеме ого хаджартан биге. Онотон эдер галка 3 миллион уқатчынан, оны өби УАЗ Патриот масына өтті да. Хаттата курдук. Олук болар болады. Аны буларын меселеспетигер холовур аматтан това мене хаятылар да не длаа жудума. Аны бә тофти үтүн шүтү дэпин рәре биле танахан кулуханнык уридавдактара яхалавдактара дебит. То быйыл механык прода күчкә ба. Да. Степан Николаевич это Кузьмин, Аллах спортсмендері күзге ячы, оны білебет. Онықтан жа, о боба, аммалар. Бүгін ұлы туймада қочытуар аммалар, күннәтілер дем болар. Онықтан бұл туймада қочыта әлбәқ, бұтта намнап да күннәтчілер, әлбәқті. Усалданнар. Усалданнар, әлбәқті. Дәрі манна табиға. Очколары ағалан берділер. Борис Движков отут. Ровно очколах. Бастығы месте болып Еккіс местеға Артем Дьяконов 33 очко арыттақтар. Үс местеға Алексей Соколов. Эдеркен олы меғаттален меғайын бұл Артем Дьяконов Алексей Соколов ұры тұрықаттан жауар дақтареттен. Илин кәлін түсеніне білейін. Теңге кейсе жылдыра. Төртүс местеға Яков Дмитриев үс түгілін төртүс месте болды. Да. Төртүс местеға Тимофей Большаков, бес местеға Тимофей Большаков, Антон Алексей Уваровский, Антон Вячеслав Дьяконов, Антон Николай Матананов. Это бүгін самый популярный сахаргер Борис Движков булар, кенейні кітті селфилар. Ара социальный демнерке, статустарка, тоқтарка бартыгар жатарқаныға. Это Борис, ну мен өте атын уйо жен олық сарбақтағын Борислав. Охла. Вот та. Бәті, ну қол көсемей. Көссі Майкала кеhe. Да, тас көтөҕүүтүн наградлаһыны болар. Оттон Айсен Бутуев пьедесталга тахсар эмиэ үчүй ди. Бытта киниэхэ эмиэ туспа символическай диэххэ сөп. Олорон хаддар Айсен хомойбу курдук. Бэйэтэ курдук дьүһүннээх диэхэ. Мимикада да. Оттон Яков Дмитриев эмиэ эҕэрдэлээтэ дьол ис сүрэҕиттэн. Сен Ботуев. Сен Ботуев бата билигин эмиэ то биир олоҕор умнуллубат түгэни тыгыны кытары силбээстээбит иши. Борис Тишков ол тухары мишельден тохтобот диэбит. Дьэ, бэттэхэй. Оттон манна бу Олимп мебель бэһин тыынча это бу туоха сертификат биэрдэ. Кыйылаахха да аметан улахан бирисе бутта. Аннык ба. Тиен дон таббыт диванын остуолун олох боһун тиеңин ылыхын эптен тутата. Уопсай Борис Дишков хайдах кытынна диэн этэр буоллаххына, саҕалааһын ыарахан соҕуста, үс төгүл үскэ кини уот курдук ортотугар ахсыс миэстэ ылбыта, 31 алтуон үһү түһэн, тутум эргииригэр сэттис миэстэ буолбута, алтуон эргиэн сэттис миэстэ буолар. Бытты да. Олох туохтаһыммыт улааттар улаатан иһэрде. Ол гыман мас тардыһыытыгар кини өрөхсөн ылбыта. Бытта. Бастыыр маска, онтон дьэ аны ох ытытыгар иккис миэстэ буолар. Онно эмиэ дьэ табыллар. Хапсаайга төрдүс миэстэ буолар эми үчүй барахсылары көрдөттөн. Уонна таас көтүгүтүгэр 101 метріне итжанникини бастакы миэстэни ылар. Биле тоққа холо Борис Дюшковка манна хаамы күштәх сүдү күүһү көмөнө оҥорбут көрүҥүнэн болар хапсаҕай холобура. Эне хапсаҕай баһарар. Таас барарын бас син бәти билер бу барабын ден. Но хапсаҕай мете Славалы Марин кисеригер хасты үстө икките үстө бәкке коппута. Аны туран Борис Дюшков хапсайыга хапсаҕайгар чурапчугу болбут үһүс отборга икки реги болду. Нан бу икки. Бүтек месте жеби кудук. Ато булан быгынан уота тох тебиттер. Холобурун хагылый баккара кисебит кисипит үс отборга өйнерге чүмендир көрөхтөргө ден. Тренерская штаба. Рейтинг игерде. Рейтинг керебит, онна холо бик көртеге кампы дүһөр курдук кына ден. Булан путир. Онон да буланнарын толордор холор пиковый форма кит баккалар бу билеген китлер. Таска Николай Матанана үс болбу дебит. Николай Матанана үс болбу де. Көрүк. Кere. О, Никки Яков, пен огон үс, а, ну кебит. Ну кебит, ха, манна карты. Кут болонла ничего. Дыгын уюзун битәтин кытта, манна туймада, туту бу үс хатын сиригер кара антах тамалыта. Аллах бу кыжык быйыл быйыл хайыңмы да той хаята я. Кәһәттә якына. Барларын тургута. Бу тас көтөгүтүн түмүктерин көрүү хайын. Манна жа Борис Дюшков бастыкы, икки Сайсен Мотоев, Таннанап. Артем Дяганы 5 болуп битти. Ол дүшекіне қабытта. 13 метре. Быйыл кыжык олох бехен бехенге даганы тиек тииттерген дие кутуга битти. Бехен аскор олтон олбут кеһи хаттис месте олар. Та Тимофей Барсуков мен ойдоһун хаята була манчаратын туккуйдан. О, ойбах ресурсаны ылар була кейтен. Тас олох кихине сиир була. Мана онно тох бу үксэ уоттар бары маннан ара холобура манчарылыр ба. Бу кыттар уоттартан. Хаколоп кыттыбат манчарыга. Билебин нонтугатын Борис Дюшков кыттыбат похтах манчарыга онна. Слава Дьяконов кыттыбат. Слава Дьяконов эмиэ кыттыбат. Та Борислав, оттон аниха барга мактуу болдум бүгүн биһи берибитин келгеппиккер, келен күүс көмө болбуккар. Эхе макталан астында меметон дыгын уйларын эхтен билер кийини гытта кепчен же астынын дойдум. Она та манна тубутуга же Борис Сдвижков дыгын уйларын сагыйлага. Агыртта Борис же улахан ис сүрөктөн агыртта. Ана тыгырты кепсетекка, ипсетекка. Же Боря Ағадалибит оттон ханнык түгәңе эн бу кыйы келер болы бұғылақ ден эрел гыма кел. Ато блин да хаддар этагай бака жон. Антон же жоннор меха каатаннар бу кыйдын ден этеннер. Та хаддар блин да итагай бака жон. Хаста халуа бу меха испер хажуда бу миштам. Аллах. Тон. Тохтех. Итагай бәп. Билин да тая беколор анде. Аммалартан үс дыгын юлларын кыйла болдун. Анатолий Баишев иккитин бир жыллааққа, онтон Түрпе аллааққа Леонид Филиппов, оны бирин эн атын аттанна. Ол бу дыгын онюларын кыйлага ат үттә үрдүк тилер, оны уюну канада, оны жа канада, оны төһө белемгини. Ha, белемен бу. Тоққа бар белемен. Та бу күстәх итагал мехаманна бу кыйна алла якын барон. Аллах күскә бу айыларга итагаян, хаян, айылга таххан, әлбәхтә хаҗан. Бултан алтан ол меха олох улахан күс берде янады онны бу түһүлге меха олох ныргүчөйгү тосқойон берде. Онны бу макталбын терде хан бу көрәчелеге жачалыгы ныр күс бердилер. Хаддар таспар те биде олох бүттүм янады. Эти бастан барага бүтүрген ол бутун же. А, атам олох чусуда палам адакпын. Олох боско бар алла. Онтон хахы истемам. Э хадах мүчү сатан бейхпин инжемин. Олох нырык ньоңой достум. Кимерем олох кенигитен аннан инжер кутук этеде. Ну көрдүк а. Аттында аммаларга урай хал дихым барон. Аммалар хаң хааңдада дааны нырык төмүстүбүт. Оннор аммага тох хаябыттыр бит. Кинотеатрга прямой эфир оңуттар бит. Онна аммалар бу мустан көрөн олор олор. Онны көрдүк. Онна аммаларга агарды тередихым барон. Кыйы кайта келер бити. Тыгыра ханы. А, ырахан бу. Чепчикетек ола хан да келбет. Онан ник төвөр келлер келлер хаятым. Асына көрөктөстүм бе. Хаддар үчө байдык. Олох Гылыйбакка, наслаждайся каждую секунду ден маннык бәм хаятым бәгер. Олен урут хан кырыкты бидере халай Аллах мынайын хаяларды. Билин олох Өсө көрөктөйхөн бар ханда. Өсө билин. А, бу көрүм бар болду. Биреме билин нүртүгени битен халыга. Аны бу чувствоны чувствуйдарын олох. Былырын иккис болбутун. Дыгын быйыл оттон олох хаяндаганы бастырды кебитин ду эбетер үч ер кирбик киду ситиляты кыттыбы киду ден. Ата чехнет тахфына мен былырын гытар бу быйыл формам ары мертах. Травмаларым мәһдилер, хайыллар. Аны быйыл бу меха түһүлгә тосқойда дихым бары. Түһүлгә алахын рүкшөдүк. Бедде ата былырын форма олага шейте онна та кыртык бәһәйтер балар кыртык кыра табылды бада. Онтон Борис халламы теме тургуту бу огорда спортсменнерге арттан талла, тылларан талла, окко ме тыл тыл куз бота жа. Кайттагай банныкка курактар. А, то ырхан, конечно, спортсменнерге нар халастык. Онна те тох хайхым бары. Кергеним оперативно ханан хайхым бары. Керген анарык төгенник баран спальный мешок булан албыда, хаябыта бартын бөрүнөн хаян халасын жагга. Даже дождевик булан албыда бартын ник кергеним Аллах отыр барылын шүрдө. Анна бу күстә команданан келди Аллах элбэх болан. Бу доготторум меха күскә тагаяннар. Но бу улахан макталбын тердехим барын тренерда бар. Бу меха паста тренерда бу тренердерим Аллах бары меха тагаяннар. Максат бу Дмитрий Дмитриевич Наумов болду, Атасыров Василий Григорьевич болду, бу Филатов Александр Михайлович болду. Әсәл бах тренер меха үлләтә. Аны бу доготторум Аллах нур күс кеме болдулар. Спарринг партнер да быгытна, докта быгытна. Но бу спарринг партнерым та Шестаков Дмитрий быйыл күскә үлләти бәбит. Анна нукурдук. Анна та төрүпүттер бар. Улахан макталмы дердек. Төрүпүттерим Аллах ынырыктык. Жолло жонор бололо. Анныкпа. Кен тутундар. Аты баратан гари ме манна. Га, гари ме манна. Меха кемле жер бу. Та ме Аллах күскә кемләсте. Гарик. Эти таска хайыр. Борис отон эти тренер дибер мактанамын дейін. Бән эме тренер болаган бутта. Огос бастыгын эбедде огос спортивный школалар тренер дигин. Ол оголорун эни көрүндө билин төрө астына булар. Аны көрдүк. Кен тутталлар. Анто оннан мактаныхым бар, онто мен оголо бар. Бу меха мен киндери жыртамын эме аны кырки ошибкалары көрөбүн хайыбы. Бән мен аны бернем бу жыртыгы жамын. Оннан бу Манчарга кытары жар ола баси тихне барам. Онтон бәм мен кыттабын Манчарга. Манчарга. Онно Моногоборияга? Моногоборияга. Онно карчапы десе. Сетүгүл. Да Борис олох истерап бүтен адаливин. Мактал. Оннан жа. Кытык оттон кыйыга жулур, кыйыга тулур, кыйыга бага. Аняха баар эбит диэн. Дьэ, баран, билин эн тугун өрөгөйүн буолар. Махтал улахан. Наслаждайся диэбит. Дьэ. Дыгын нонньуулараттан иккитинчи сүрбэбиэс сыл түмүктэннэ. Билин оттон саамай интэриэһинэйэ буолуоҕа. Дьэ, монитору болҕойон көрөбүт. Очколар Борис Дышков Артем Дьяконовы үс очконан хаалларан бастаата. Бүтэһик түһүмэх иннинэ биир очко тиийбэккэ сылдьар Бориска иккис испитэ. Алексей Соколов туһугар эмиэ туспа үөрүөххэ сөп. Эдэркээн Сунтар Марк Өлүттэн сылдьар Боотур бронза медаль ылла. Хунтаарга матасыылынан барыаҕа. Онтон Артем Дьяконов доҕоттор эмиэ эдэр Кэбээйи Лүксүгүнүн уола массыына хаһаайынынан буолла. Кини дьэ Нива Travel массыыналанна. Бэтти, наһаа үчүгэй эдэр уолаттарга. Онтон Борис Дышкова, эҕэрдэлээн бэйэбит олох. Хайдах курдук сэмэйин киһи быһыытынан көнөтүн көрдүбүт, иһиттибит, доҕоттор. Били оттон оһуохай эмиэ түмүктэрин таһаараллар эбит. Биир даҕаны киһи трибунаттан барбакка олох аҕыйах киһи хаалбыт хаалбыт диэн буолла да ким да барбакка сылдьаллар манна оттон мин көрдөхпүнэ хас да тыһыынча киһи кэтэһэн тураллар күрэхтэһиибит төһө даҕаны бүппүтүн үрдүнэн манна кинилэр Борис Дышков наҕараадалааһынын көрүөхтэрин онно чугасыһыахтарын баҕараллар доҕоттор биһи эмиэ ону күүтэбит Доҕоттор, билин уопсай наҕараадалааһыҥҥа кыра рекламаны тохтобулга барыаххайын ол кэннэ дьэ наҕараадалаһыны көрдөрүөхпүт. Ыраатыман. Дыгын оонньууларын сүрүн спонсора Сэттэ тутуу хампаанньата. Мечтаете о загородной жизни? Жить в квартире в нашей республике или в Москве? Мы можем воплотить вашу мечту в реальность. Для нас каждый клиент в приоритете. Эт үүт саха бэйэһин лааппыта, Дыгын оонньууларын партнера, үрүҥ тунах ыһыахтар ыһыллар ытык күннэринэн эҕэрдэлиир. Биһиги лааппыбытыгар олохтоох бэйэһин бородууксуйата, үрүҥ ас эгэлгэтэ атыыга баар. Бастыҥ хаачыстыба, удамыр сыана. Дьокуускай куорат Красильников аатынан уулусса уон ахсыс дьиэтэ. Родители наконец подарили мне собаку, но наша квартира и район совсем не подходили для Рекса. Но когда мы переехали в новый дом, все стало идеально. Тут даже специальные площадки для выгула собак. Рекс доволен. Эволюция с заботой о тех, кто мечтает. Биһиги компания 2012 сылтан үлэлиибит. Онтон ыла элбэх уларыы тахсыбыт ол эрэн биир уларыйбат. Минньигэс амтаннаах уонна хаачыстыбалаах бородууксуйаны оҥорорго дьулуһуубут. Күн бүгүн биһигини кыһамньылаахтык, болҕомтолоохтук эт полуфабрикаттарын эрэллээх оҥорон таһаарааччы быһыытынан билэллэр. Эһигини сахалыы астаах кафебытыгар, бэйэбит бородууксуйабытын атыылыыр маҕаһыыммытыгар ыҥырабыт. Биһиги дьиэ кэргэн дойду маһын талабыт. Дойду маһа эһиэхэ эрэ анаан. Кэлин, кэлин оҕолор, аһаатыбыт. Ии, хомусайыахха хаалла. Киэһэ да оҕус кэлиэхпит сөп, чубатык олорор. Аал уоту оттон, алаһа дьиэни тэринэн, дьоллоохтук олороргут туһугар сэттэ. Хайдах эрэ быырпаҕыйыахпын баҕардым. Встречайте лето в новом стиле. В магазинах Freestyle большой выбор для стильного образа. Ждем вас в Якутске. Улица Крупская, 37. Дом торговли в ТЦ «Тысячи мелочей». Не ждите, обновите гардероб Freestyle прямо сейчас. 35 сыл устата тутуунан дьарыктанар монтажник тэрилтэ Времена года диэн саҥа олорор дьиэ ситимин тутан олоххо киллэрэр. Бүтэй олбуордаах, видеонаблюдениелаах, уһуйааннаах, оонньуур сынньанар сирдээх. Времена года. Дьоллоох олох уйата. Аан бастаан тэтим диэн. Бу флисовый үрдүрү курдук этэ. Онтон билигин Саха сиригэр саамай улахан таҥас тигэр тэрилтэ. Тэтим диэн Саха сирин спортсменнарын таҥаһа. Тэтим диэн Дыгын оонньуулара. Тэтим диэн 400 квадратнай метрэ маҕаһыын. Тэтим диэн аҕыс сыл сайдааһын остуоруйата. Тэтим диэн Саха сирэ. Түбүктээх үлэттэн ыксыыбын, алаһа дьиэбэр тиэтэйэ, онно күүтэр сылаас эйгэ. Олимп мебель сиэдэрэй миэбэлэ. Юниянг. Магазин света. У нас собственная фабрика в Китае. Это качество изделия и выгодные цены. Гарантия один год. Есть доставка. Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Компания «Барс» производит сэндвич-панели, СИП-панели, профнастил и металлочерепицу по вашим размерам. Поможем с расчетом. Выполняем заказы любого объема. Быстро и качественно. Есть доставка. «Барс». Надежность, проверенная временем. Золотник. Стоп! Все под контролем. Мы просто спешим рассказать вам о нашей программе «Ипотека от 0,1% годовых». Сутом плюс квартира – это реально. Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Кэлин кэлин оҕолор, аһаатыбыт. Ih, хомосейахна халла. Киэһэр да кэлиэхпит сөп, чубаты олорор. Аал уоту оттон, алаһа дьиэни тэринэн, дьоллоохтук олороргут туһугар. Сэттэ. Дьокуускайга сыалай бэс этээстээх мебельнай центр. Кухнялар, ыскааптар, остуоллар, олоппостор, ороннор уонна да атын араас мебель эгэлгэтэ. Сыаналара олус диэн удамыр. Адрестара Дзержинского 65А. Судосберегательный союз эһигини самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Биһиги тэрилтэбит 2003 сылтан элбэх киһи баҕа санаатын толорорго көмө, тирэх буолар. Күннэтэ эһиэхэ анаан табыгастаахтык харчыны иэс ыларга, барыыстаахтык уурдарарга күүс көмө буолабыт. Атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри Копилка удачи ууруну аахсыйаҕа кыттыс, сыаналаах бириистэри сүүйэн ыл. Уйгулаах олоххо сирдиир Судосберегательный союзтуун бииргэ буол! Кеша кус миинин сөбүлүүр Иннокентий Стейк. Кеша булт таҥаһа Иннокентий костюм. Кеша мас конструктор Иннокентий таас. Кеша Арктик строитель талар Иннокентий каменный дом. Баҕа санааҕытын биһини кытары толору. Баҕа санааҕын эт, хайаатар тутуулуо. Аан дойдуга хас биирдии оҕо хараҕа сытыытык уонна чаҕылхайдык көрүөн баҕарабын. Наһаа да үөрүө этилэр. Уус, саҥаттан саҥа көлүөнэ хараҕа сытырхайан иһиэҕэ. Дыгын оонньууларын сүрүн спонсора Сэттэ тутуу хампаанньата. Дьэ доҕоттор, икки күннээх ыһылаах-хаһылаах, тургутуулаах ардаҕы аннынан, тыалы быыһынан күрэхтэһиибит дьэ түмүктэнэ оҕуста. Быйылгы оонньуулар 225 сыллаах 30 юбилейнай Дыгын оонньуулара түмүктэннэ. Ол кыайыылаахтарын наҕараадалааһын сиэрэ-туома дьэ саҕаланан эрэр. Билигин 16 миэстэттэн саҕалыахайын дии 16 миэстэни ылла Момо Боотура Алексей Ефимов кинини бу үөһэ пьедесталга эмиэ ыҥырыахтара. Оттон ким бастаата диэн арай арай маннаттан ол гымматан саарбахтыыбын. Саҥа холбоммут көрөөччүлэр баҕар бааллары буолуо. Олорго тэнэһитиннириэхэйин Борис Движков бастаата доҕоттор. Борис Движков Амма чапчылҕаныттан сылдьар Боотур Үрдүкү чыпчаалга тахсыаҕа. Билин оттон бу көрөн бэйэбит Алексей Ефимовы Мума Боотура. Күрэҕэр улахан дьону кытта эрийсэн буолбут Уйбаан Ыстапаанова гыраллары Чорап, Дьокуускай куорат Хатас Оҕус спортивнай оскуолатын тренерэ Уйбаан Ыстапаановка Россия эдэрдэргэ бастатыыта чемпионугар телевизоры 14 миэстэни ылбыт Өлүөхүмэ улууһуттан Александр Пшенников! Табаҕар нэһилиэгэ Александр Пшенников! 14 миэстэни ылла. Ыҥырыллан тоҕус томтордоох Чурапчыттаны 13 миэстэни ылбыт Борис Строев! Борис Строев тоҕус Ылла Уйбан Степанов быйылгы оонньуулар эмиэ сүрэхтэммит бөҕөс Боотур. Онтон 10 төрдүс миэстэҕэ Александр Пшенников таҕыста. Хас биирдии Боотурга улахан телевизор бэлэх ууналлар. Салгыы Борис Строев 13 миэстэни ылла Чурапчы Боотура. Онтон 12 миэстэҕэ Алексей Сазонов тахсар. Орто холомо арҕахтааҕыттан Хотугу многоборьеҕа Саха сирин спордун бочуоттаах маастара буолар. 11 миэстэҕэ Айсен Ботуев Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера буолар. Айсен Ботуев дьэ ыҥырыллар уолаттар дьэ бары бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэр, илиилэрин тутуһаллар. Илии тутуһуута диэн оттон бу күрэх чиэһинэй оннутун ааспыта туох даҕаны Ыраастык ааспыта диэн туоһута буолар, доҕоттор. Айсен Ботуев. Дьэ, доҕоттор, онус миэстэни ылбыт эдэркэн Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев. Бастакы кыттааһына диэтэххэ, уот курдук ортотугар сылдьар Валентин Афанасьев аны киниэхэ эмиэ эҕэрдэ тылларын этэн биһэбит биһиги. Тохсус миэстэҕэ тахсар Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү Намыттан сылдьар эмиэ биир топ-9 киирдэ диэххэйин Владимир Шологоновы салгыы баран иһэбит сэттэ көрүн түмүгүнэн ахсыс миэстэҕэ тахсар Таатта талыыта Николай Матаннанов. Николай Матаннанов оттон Дыгын оонньууларыгар биһи билэрбитинэн үс төгүл иккис миэстэни ыла сылдьыбыт күүстээх боотур буолар. Николай Матаннанов тэҕэттэрэн биэхэйин. Ол гымата Николай бу күрэххэ мин саныахпар арыы-арыы то бэйэтин кыаҕынан киирсибэтэ баһылаах, онтон түһүлгэ ону бэйэтэ билэн эрдэҕэ дии. Николай Матананов онтон ахс онтон сэттис үктэлгэ тахсар Дыгын оонньууларын сүрбэ үс сыллааҕы кыайыылааҕа Вячеслав Дьяконов. Вячеслав Дьяконов көрөн биэхэйин, онтон кини мин билэрбинэн элбэх киһиттэн быйыл Слава холкутук бастыаҕа диэн этэллэр этэ. Иккис, үһүс отбору аһары эрэллээхтик олох хардыы хаампыта диэн этиэххэ сөп. Гынан баран бу Дыгын уньутур кэлэн арыы-арыы табыллыбата доҕоттор. Эһиил диэн буолар. Салгыы баран иһэбит алтыс миэстэҕэ Дыгын оонньууларын сүрбэккэ сыллааҕы чөмпүйүөнэ Алексей Уваровскай Кэбээйи Мастааҕа. Алексей Уваровскай өссө бэйэтин тиһэх тылын этэ илигин биһи бэркэ диэн билэбит. Быйыл куһаҕан уоттук кытынна алтыс үктэл диэн үрдүк көрдөрүү буолар. Топ-5 аны киирэбит доҕоттор. Бэһис миэстэни ылла. Быйылгы Дыгын оонньууларын сүрбэ биэс сыллааҕы оонньууларыгар Тимофей Большаков Сунтар Алаҥаныттан дьэ. Тимофей Большаков бэһис миэстэни ылла. Тимофей Большаков мастардыгы иккис миэстэ буолбута, ох ытытыгар төрдүс, сүүрүүгэ үһүс ити бастыҥ көрдөрүүлэрэ. Төрдүс миэстэҕэ үһүс сылын субуруччу диэххэйин олох кыра тиийбэт Яков Дмитриевка Яков Дмитриев Кэбээйи дьагдатын ыччата Яков үс төгүл үскэ бастаабыта, бастыҥ көрдөрүүлэрэ хапсаҕайга үһүс миэстэ буолбута уонна маска уонна таас көтөҕүүтүгэр төрдүс көрдөрүүлээх. Салгыы баран иһэбит уонна дьэ доҕоттор Кыайыылаахтарбытыгар киирэбит. Билигин дьэ үһүс миэстэни ким ылбытый диэн эмиэ томаны билбэккэ олорор көрөөччүлэрбит бааллара буолуо. Үһүс миэстэ үһүс миэстэлээҕи наҕараадалыыр куорат дьаһалтатын аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев уолаттары барыларын илии тутуһан эҕэрдэлиир. Евгений Николаевич Григорьев. Дэрэ, Евгений Николаевич билигин үһүс миэстэлээх Алексей Соколова эҕэрдэлиэхтээх. Үһүс бочуоттаах миэстэни Үһүс бочуоттаах миэстэни дьэ ылла. Алексей Сунтар Маар Көлүттэн Алексей Соколов. Алексей Соколов эҕэрдэлээн биэхэйин кини Дыгын оонньууларыгар үһүс кыттааһыны буолар бастакы кыттааһыныгар бүтэһик миэстэ буолбута, былырыын ортотугар сылдьыбыта. Быйыл кэлэн дьэ үһүс үктэлгэ тахсыаҕа уонна Алексей Сунтаарга Маар Күөлгэ хабыс саҕа матасыгылынан айаннаан тиийэҕэ. Оһуобай бириис Алексей Соколовы көрөн-истэн биһин эдэркээн уол 2003 сыллаах түрпэккэ аастаах Алексей Соколов. Дьэрэ, аны иккис миэстэҕэ былырыҥҥы боронсо призер Кэбээйи улууһуттан, Кэбээйи Лүксүгүнүттэн Артем Дьяконов. Артем Дьяконова дьаттан бары сөбүлээтибит, бары таптаатыбыт, бары уолаттар үчүгэй батыгаҕа дэлиллэр. Олох тыл барахсаннар манна Алексей Варсовит өссө чугас сыһыннаах буоланнар кинини кытта куустуһаллар. Онно дьэ Артем Дьяконов пьедестал иккис үрдэлигэр ыттар. Тахсан кэллэ. Оттон Артем Дьяконов олус чугас сылдьар, былырыын да чугас этэ, быйыл да чугас этэ. Ол гымантан арый, арый кыра тиийбэтэ тааска ыарахаттары көрүстүбүт. Онкотун дьэ күүскэ, онтукайын күүскэ чочуйан, оҥорон, дьарыктаан, эһиил өссө күүстээх кэлиэ диэн биһиги саныыбыт Артему. Эрэ уонна билин сыанаҕа ыҥырыллар Алексей Семенович Пинигин Дыгын оонньууларын алтыс төгүлүн сүрүн спонсора буолар Алексей Семенович Прогресс тэрилтэ Прогресс тэрилтэ салайааччыта буолар. Быйыл 3 миллиону туруордулар доҕоттор. Бар дьоммут бу икки күн тухары өрөгөйдөөх отутуһун ыытыллыбыт Дыгын оонньуута бүттэ. Кыайыылаах билилиннэ. Дьэ бары көрдүгүт киирсии хайдах ааспытын. Бастатан туран уолаттарга махтаныаххайын. Тыҥааһыннаах киирсии киалла. Историяҕа хаҥа кыайыы өрөгөйүн туппут Дыгын аатын сүктэ. Аатын билэҕит? Ким кыайдай? Чэ, бастакы миэстэҕэ Борис Движков массыыната уонна үс миллиона! Дьэ, доҕоттор, Борис Движков сыанаҕа ыҥырыллар куорат Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Григорьев билиһиннэрдэ. Онтон да Борис Движков бу традиция быһыытынан барыларын кытта илии тутуһан эҕэрдэлэһэр. Бары кусталлар дьэ хачары көсүү бай түгэн буола турар. Икки күнү быһа олох кытаанах киисилэр кэллэриттэн маннык үтүө сыһыны көрөр үттээх долгутуулаах кырдьык даҕаны. Онно Борис Движков дьэ манна билин аҕыйах бүтэннэрэ төр кэлэн интервью биэрбитэ, кэпсээбитэ, кыйыытын туһунан итэҕэйбэккэ олорорум диэбитэ, билин дьэ итэҕэйэн эрдэ буолуо сертификаты тутан уонна дьэ Борис Движковка 3 миллион харчы уу харчынан туттарыахтара, ону тэҥэ дьэ Евгений Николаевич Григорьев УАЗ Патриот сертификатын уунна. Да. Быйылгы Дыгын оонньууларын бастыҥнара бу тураллар биһиннибитигэр. Борис Движков Амма чапчылҕана саҥа массыынатын күлүһүн дьэ бу турар муус маҕан дьэ УАЗ Патриот массыына полная комплектация тугу барыта баар ыл да айанна диэби курдук. Онно дьэ кыйыла хочорон, ону то билин дьэ Борис Сдвижков сыйа баайы билин сотору кэминэн дьэ хайыаҕа диэ. Туймаада ыаҕын сабы сиэрин туомун оҕороҕо онно дуоҕаны сэргэттэн ылан төттөрү Евгений Григорьевка туттарыаҕа. Дэрэ Алексей Семенович Пинигин тахсан тыл этэн эрэр доҕоттор бу ытыктабыллаах биһи убаастабыллаах киһибит Истиэхэйин. Убаастабыллаах куорат ыһыаҕын кыттааччылара, ыалдьыттар барыгытын бу бэйэм ааппыттан коллектив, коллективым аатыттан ыһыаҕынан Дыгын оонньуутунан эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ барыгытыгар алмаас таас курдук доруобуйаны, дьолу-соргуну. Бу биир ылбыт түргэн маата кааста. Былырыын баччаларга ровно манна эмиэ тураммын эппитим. Быйыл погодабыт ханна эрэ тымныы гынан баран барыта этэҥҥэ буолла батта. Онон барыгытыгар үчүгэйи баҕаран туран. Тон наҕараадабытын туттарабыт. Эрэ, бары үчүгэйи баҕаран туран наҕараадабытын туттарабыт диир 3 миллион сумалаах сертификат. Бу иннинэ 5 онньууга бу Прогресс компания 5 сүрүн спонсорунан буолар этэ. Онно миллион онньон өрөтө кыйылааха быйыл ол үс төгүл элбэн кэллэ. Онон дьэ 3 миллионнаах сертификат, ону эбии УАЗ Патриот тутта Борис Сдвижков. Дьэ итэҕэйэ турар буолуохтаах өссө даҕаны итэҕэйэ илигэ дуу, хайдах дуу. Оннуттан элбэх улахан кыйыылары ылбыт спортсменнар инник диэччилэр. Билин даҕаны итэҕэйбэккэ турабын диэн биһи элбэхтэ истээччибит. Борис Сдвижков итэҕэй. Эн кыйдын, эн бүгүҥҥү күҥҥэ саамай чулуу боотур буолаҕын. Борис Звежков. Не бу, мичээрэ. Рейтэн түспэт. Кырдьык даҕаны оттон быйылгы кыайыылаах көрсүө өһөмөй, үрдээх, боростуой судургу уол буолар Борис айах тутан кэпсэттэххэ, олох киһи киһитэ киэҥ көҕүстээх. Онон дьаттан Бориһы эҕэрдэлиэххэйин, дьиннэ ата достойнай уол быйыл эмиэ бастаата. Ити отон бары Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара үчүгэй уолаттар. Оннотон мөлтөх куһаан быһыылаах киһи кэлбэт, кыттыбат диэххэйин. Артем Дьяконов былырын үһүс, быйыл иккис. Кини кыайыылара иннигэр буолуо диэн мен оттон эмиэ эрэллээхпин. Ол эрэн бүгүн дьэ Туймаада хочотугар Амма улууһун былааҕа инники күөҥҥэ. Ыһыах ыалдьыта, саха киһитэ. Улахан ураһа саҕа умсан биэрбэт уйгу-быйан олохтон, алаһа дьиэни айгылаан, аал уоту айгыһыннар. Борис Дышов ол тухары дьэ мичээрэ түспэт. Муус маҥан тиистэрэ дьэ кылбаннаан көстөллөр. Онно дьэ билин сотору кэминэн дьэ бу чаас курдук манна Борис Душкову ыыппаттар. Элбэх киһи хааскыга түһүөҕэ, интервью ылыахтара. Онно дьэ кини Саргы салалынны, өрөгөй үрдээтин. Дорогой гость праздника Зеха Туймады, пусть изобилие, счастье во всем, во все твои славные дни станет уделом твоим. На восемь веков, на девять веков усилится твой отцовский род. Пусть множится Борис Дышков аны уонча күнүнэн Ытык Таатта сиригэр Манчаары оонньууларыгар эмиэ кытаанах тургутуһууларга киирсиэҕэ. Аны көрүөхпүт дьэ. Дьэ Орой айхал, орой айхал, орой айхал диэн этилэр. Алексей Семенович өссө этиилээх эбит. Күммүт таҕыста гин дьэ чүө буолла. Роубуна Матта күммүт киһи таҕыста. көрөхтөйүккэ барабын. Мин бу түгэннэ туһанан махталбын тиэрдиэхпин баарабын бэйэм ааппыттан тэрилтэм коллективын аатыттан бу наһаа үчүгэй күрэхтэһиини тэрийэннэр сыллата биһитини бу күрэхтэһиигэ бу ыһыахха кытыннаралларыттан биһи үөрэн көтөн туран Биһи куораппыт мэригэр Евгений Николаевичка махталбын биллэрэбин. Бу биһи тэрилтэ манна спонсордааммыт бу тэрээһиҥҥэ кыттыгастаах буоларбытыттан үөрэбит, үөрэбит, көтөбүт, махтанабыт. Махтанам этэ биһи Ил Дархамытыр Айсен Сергеевичке маннык үчүгэй тэрээһиннэри тэрийэннэр бу биһитини саха дьонун үөрдэн көтүтэн. Спорду хайыннаралларыгар баһыыбаларын махтал барыгытыгар. Махтал тылларын тириэртэ. Дэ, дыгыммыт уньула түмүктэннэ. Аны эһиил көрсүөххэ дылы ровно биир сылынан эмиэ манна 16 бастыҥ чулуу боотурдар. Дэрэ аны билин биир эмиэ бэртээхэй түгэн буолуоҕа. Кыайыылаахтар сүрүн бириистэрин массыыналары олоруохтара ити эмиэ биир үтүө үгэс буолар. Борис Дюшков патриот УАЗыга дьэ ыытан көрдөрүө манна бу үс хатын түһүлгэтинэн дьэ барыаҕа круг почет оҕороҕо онтон Алексей Соколов мотоциклга олороҕо Артем Дьяконов правалаҕа дуһуоҕа ду баара буолуттан бука сирэйдэххэ кини Нива Тревел диэн массыынаны миниэҕэ доҕоттор. Оннук. Бэттээхэй. Аны күммүт чаҕылыччы тыкта. Чүй бай моменнар ыахпыт түмүктэнэн эрэр. Эрэ көрүн эрэ, бэттээхэй кадрдар манаттан дьэ бары бөлөөн тураллар. Борис Дюшков уруулга олорто, аанын сапта. Уонна билин дьэ курук почета уруга. Борис. Дьэ, үөһэттэн бэртээхэй кадрдар массыына иннигэр кэннигэр хааска түһүү. Түөт аанын барытын аһан бистилэр. Кимнээх эрэ киирэллэр, тахаллар. О, уол үөһэ таҕыста. Массыынатын үрдүөр таҕыста. Маннык курдук кадрдар эмиэ ким? Уйбан Булевскай, Николай Дьяконов массыына түгэр олороннор элбэх хааскалар бааллар да оннук курдук түгэн эмиэ билигин буола турар доҕоттор. Бу барыта история кирэр Туран диир Борис Душков эргийэн кэлиэхпит диир уонна дьэ билин Амматын улуһун дьэ төрөөбүт сирин былааҕын өрө ууммутунан үөһэ таҕыс диэтилэр багажникка. Ровно анаабыт курдук дьэ багажниктаах эбит онно буол дьэ массыынатын үрдүгэр тахсан Борис Дышков дьэ массыына хамсаан эрэр сөйдү тутан олор Борис дьэ доҕоттор бэртээхэй түгэн көрө олоробут Ким ыыталарарый? Манна иһигэр дьэ табаарыстара биир ким эрэ чороон тутан олорор. Быраата Гарри Зышков олорор эбит кэннигэр. Чороонун тутан кини эмиэ дьоллоох киһи бүгүн. Убайа Туймаада туонатын үрүн тумах ыһыаҕын биир сүрүн геройа буолла. Борис Дюшков Мичээр Боотур диэн Борислав Степанов эмиэ аттабыта. Онкутан олох өпкө да биэрбит эбит. Баран иһэллэр. Евгений Удин хоппарды олорор эбит, оннотон иннигэр иннигэр дьэ Дмитрий Шестаков олорор. Уолаттар, табаарыстара. Дыгын оонньууларын чемпиона Борис Сдвижков. Оой, бириистэр. Үс мөлүйүөн уохаччануунна УАЗ Патриот, үрбэбэс сыллаах Курук почета Борис оҕотто. Дьэ, ону билин кини масната ти. Оны шөй баты дьэ турунан месте доҕоттор көрүннэрэ бу. Борис Движков. Кини оттон о халлаанын диэки көрөр, одуулуур, оттон. Эппитэ дии, айылҕаҕа наһаа чугаспын, өйдүк айыыларбар махтанабын, күүс тэбиэр диэн элбэхтик көрдөспүтүм диэн ол эргилиннэ баһылаах, миигин иһиттэ баһылаах диэн эппитэ, кырдьык даҕаны дьэ. Ок, сана манна дьэ, Алексей Соколов дьэ, элэйдэн иһэрибит мотоциклынан. Регул Мото диэн мотоцикл, Саха Мото компанияттан эмиэ мотокорот дьаһалтатын бирииһэ буолар Алексей Соколов дьэ. Онно дьаны Нива Travel аны хоннон эрэр Нива Travel иккис миэстэлээх Артем Дьяконов айаннаан эрэр. Ол тохороттон аны манна бу баран иһэллэр дьэ. Бэттээхэ маснабыта көрүн эрэ бу. Нива тон дьэ легенда буолла дии Нива. Уолаттар түһүлгэлэрин тула эргичинни дьэлэр онтон дьэ манна Алексей Соколов Москванан айаннаан иһэр шиги баадык дьэ. Уолаттар дьэ. Артем дьэ бэйэтэ ыытан иһэр шиги баадык ытар. Эбит массынаны уонна дьэ уолаттар Оһуобай кадрдар дьэ киһи маннык дьэ көрөн оттон дьэ эдэр оҕолор, эдэр көлүөнэлэр, ыччаттар спордунан дьарыктанан доҕоттор, спордунан дьарыктанан оччоҕуна даҕаны эйиэхэ маннык эмиэ түгэн тосхойуон сөп. Почему бы нет диэбит курдук да. Ким тулурдаах, ким дьулурдаах, ким дьаныардаах, ким күүскэ үлэлиир, ким дьарыктанар, ким бэйэтигэр итэҕэйэр, ол кыайар буоллаҕа дии. Борис Сдвижков олох Туймаада үрүн тунах ыһыаҕын бүгүҥҥү муҥутуур кыайыылааҕа. Онтон кини минута славы. Хас биирдии түгэни манна билин дьэ өйдөөн халыннаада. Ону үттэ юбилейный медаль бар бэйбиттери үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут эксклюзивный оҥкотон дьэ бу чемпионнар, олимпийский чемпионнар үгэстэринэн ытаран көрөр. Ытаанах эбит туһуох эбит ту диэн. Ребеккелир манна бу хааскалар дьэ туох бар республика аха хэрин эргийэхтэрэ, көтүөхтэрэ. Амматын былаан олох өрө тута сылдьар. Артем Дьяконов аны дьэ Ниватын үрдүгэр тахсыбыт. Кини эмиэ ити түгэни иннинэ ааста уолаттар олох дьэ. Артем Дьяконов. Кини кыйылара иннилэригэр диэн мин олох 100% эрэллээхпин. Артем Дьяконов дьэ аныгы боотурдар көлүөнэлэрин биир бастыҥ ыччата буолар. Аны тохтоотулар уонна дьэ бу көрөөччүлэр иннилэригэр билин уопсай хаачка түһүү буолуоҕа. Көрүн эрэ. Барыларыгар бириис баара. Өйдөөчүй. Кырдьык даҕаны. Муҥутуур кыайыылаах эрэ буолбакка, иккис, үһүс миэстэҕэ ону таһынан кыттааччыларга эмиэ барыларыгар үчүгэй бириистэр бааллар, уолаттар. Дьэ, онтон биһи бүгүҥҥү Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призера Артем Дьяконовы эмиэ тутан ылан Артем отон эҕэрдэлиибит. Махтал улахан. Былырыын үһүс буолбутун, быйыл иккис буолбутун. Кыаҕын олох өссө даҕаны баар эбит. Бас билин иккис миэстэтинэн кыратык кыһыйан олорон дуу, хомойон олорон дуу, эбэтэр үөрэн олорон дуу диэн ыйытыы баар. Атын бастатан туран үтүө киһиннэн күндү хахайым ирин олохтоохторо. Уонна оттон бу Дыгын оонньуулара этэҥҥэ түмүктэммитигэр оттон махтанабын. Уонна оттон мин ото абардым чиэһинэн эттэхпинэ. Онтон уже ылынабын хайдах это иккис миэстэ буолбуппар. Онтон салгыы үлэлиибин диэн былааннаахпын билигин. Оннук курдук. Туох тиийбэтэй диэн атын ити тааскар ыарахатын былырыын эмиэ ыарахаппытын быйыл. Отон өссө то бартыгар өссө шөйдүк дьарыктаныахха наада өссө. Тааһым өссө биллибит былырыҥҥытааҕар. Былырыын 30 метрин илдьибитим. Быйыл 73. Онтон өссө кырдык өссө элбэх төлөлүөххэ наада. Оннук. Онтон Борис Движкова туох диэтин төһө достойный уол кыайттай? Атын Борис Движкову эҕэрдэлиибин. Отон бүгүн кини күнэ буолла дьэ. Отон үрдүк айылар кинини таллахтара дии бүгүҥҥү күҥҥэ. Ол иһин оннук буолуохтаах. Ол гыммыты мин эмиэ хайдах эрэ сэрэйэбин, эн даҕаны күнүн бу. Ото мин күнүм кэлиэ диэммин итэҕэйэбин. Онтон салгыы дальше үлэлиибин. Онно хайдах маннык үрдээх символичный үһүс миэстэҕэ эн товарыһын доҕорун Алексей Соколов ылла ити Алешаны кытта иһи олох кыра эрдэххититтэн дии илин-кэлин түсөһүҥҥүт киирсэритигит билиэн аны иккиэн аны улахан хаамы үрдүкү уровеньга тиэҥҥэ дьэ 200 миэстэ буоллу. Хатын Алексей Соколов эмиэ эҕэрдэлиибин бу үһүс миэстэ буолбутугар. Онто эмиэ табаарыһым буоллаа дии. Ото бииргэ дьарыктанар этибит, онто билигин туспа сылдьабыт. Ото кини эмиэ пьедесталга киирбитэр эмиэ үөрэбин. Оттон оонньуу хайдах аастай бу бэһэр тахтаах этэ бүгүн тыллаах уопсайынан. Аны оккор арба Алексей. Ээ ким Артем. Хайдах инник таптын 35 очконы ыллын диэн. Мен олох сөхтүм, соһуйдум. Отон дьарыктаммыппыт элбэхтэ. Отон ханаабар үрдүк айылар миин таллар диэн. Олох булгуйбакка ыппытын хайдах эрэ ытан бараҥҥын маннык оо киин диэбэккээн олох туохтай мутса суох. Отон отон туохпун элбэх үлэни оҥорбуппут, ол иһин оҥоруохтаахпын диэммин киирбитим. Онутон массыына хаһайын боллун иккис миэстэҕэ быйыл Нива. Массыналаахын ду бэн? Бар аха. Туох Toyota Leon диэн. Leon Онно били Нива. Аха, Нива. Үөрдү. Ото үөрэн. Ой. Артем, эҕэрдэлиибит. Махтал улахан. Эһиил манна кыһыл көмүс мэтэллээх баҕар да. Ото ол баҕа санаам. Баҕа санаабын эккэртиэбин. Ото бу үрдүк айыларбар махтаныам этэ бу. Оттон миигин бу түһүлгэҕэ иккис миэстэ оҥорбуттарыгар махтанабын. Салгыы да шөллүүбүн. Диэкки баран иһэбин. Диэх баарабын. Артем, әниин өр туппаппыт. Баран дьоҥун кытта көрүс. Оннуттан эҕэрдэ буоллун. Уонна тан ахам херин олохтоохторугар бу үрүҥ тунах ыһыаҕынан түмүктэммитигэр оттон хайыыбын. Эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны көрсүөхпүт, өссө даҕаны кэпсэтиэхпит, Артем. Чэ, этэҥҥэ буоллун. Ол курдук Артем Дьяконов биһиэхэ эмиэ кэлэн санаатын үллэһиннэ. Ону доҕотторото билигин икки күннээх күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Билигин оттон эһиэхэ анаан бастыҥ түгэннэри көрдөрөн ааһыахпыт. Болҕойон көрүн. Бу бэһээ бүгүн күрэхтэһии хайдах буолбутай, оннуттан кимнээх кыайыылар хайдах кэлбиттэрэй диэн көрүөххэйин. Онтон Дыгын оонньууларын быйылгы түһүлгэтэ саха спордун историятыгар көмүс букваларынан киирдэ. Борис Душков кыйыта үйлер тухары аттаныаҕа биһи маны өйдүү сылдьыахпыт. Ону оттороттон 16 бастыҥ быһый күүстээх сымса бэргэн боотурдарбыт күрэстэрэ этэҥҥэ түмүктэннэ, кыайыылаахтар ааттара билиннилэр. Онутон Саха көтөрөр иһитэрин компанията икки күнү быһа иһи иһиханаан үлэлээтэ. Биһиги трансляциябыт сүрүн спонсора Сетте компания эмиэ барҕа махтал. Режиссер Радомир Томскайга барҕа махтал, оператордарга эмиэ, техническэй үлэһиттэргэ эмиэ барыларыгар күүстээх үлэ түмүктэммитинэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Онотон биһиги итинтэ өр кэмҥэ барайдаспаппыт. Аны туран аны Манчаары оонньууларыгар доҕотто Ытык Таатта сиригэр тиийэн эмиэ күүстээх үлэ ыытыахпыт. Онно ол улахан дьэ түөрт сылга биирдэ ыытыллар күрэхтэһиини иһин иитэр көрдөрүөхпүт диэн тураммыт. Борис Дышкова эҕэрдэлиибит. Дышков эмиэ онно Манчаарыга тиийиэҕэ. Үрүн тунах ыһыаҕынан доҕоттор, дьоҥҥутугар эһиэхэтигэр барытыгар эҕэрдэ. Барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Бары үтүөнү, кытаанах доруобуйаны доҕоттор. Көрсүөххэ диэри. Кэлин, кэлин оҕолор, аһаатыбыт. Ии, хомусайыахха хаалла. Киэһэрдэ хомус кэлиэхпит сөп, чубатык олорор. Аал уоту оттон, алаһа дьиэни тэринэн, дьоллоохтук олороргут туһугар сэттэ Аан бастаан тэтим диэн. Бу флисовый үрдүрү курдук этэ. Онтон билигин Саха сиригэр саамай улахан таҥас тигэр тэрилтэ. Тэтим диэн Саха сирин спортсменнарын таҥаһа. Тэтим диэн Дыгын оонньуулара. Тэтим диэн 400 квадратнай метрэ маҕаһыын. Тэтим диэн аҕыс сыл сайдааһын остуоруйата. Тэтим диэн Саха сирэ.